Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau i mangele fa pia manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E fa tino e foi ma tupui o le whana witi, o tupui le COVID is fluiva, mo i lato is fuluan tau sanga malunga atu. Fa pia ma tupui o le flu. Pala au telefoni, lua lima fitu, walu lima, iwa walu. Mo so wanoe fa tino e nei au nanga. O fisa foma i mangele, i taftafane o le McDonald. A manrewa, i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors, Clinics. E whātula watu lau whāwhonga anga Samoa. Ai mātou te fia e whaelo atu le tau o whonga po le tender a le Moana Rentals. Ori tā wale o lo fia whātau e se nātu. Sila ane e le tātou api o wholinga po le Facebook page a le Moana Rentals. O lo iai, a toa lava le nisi o tā wale whou e fia whātau i nātu. I le tau o whonga. E whangata le nei tau o whonga le aso sfumalima o se temba lua whenua sfumalima. Ma e iai inga whabitoa. Mo lo sila fia. O nei tā wale o lo maaia ma tausi wha le nei e tātou insinia. Ai ua fo le vai teimi o le tausanga e whātau e sei nā tuai. Ai au mai isi tā wale fau. Au a le wha wina o le tautua a le Moana Rentals i le whai unga le nei tausanga ma le tausanga fau. Mo nisi whapitalanga wala uane te vanga po niu Johnny a Kau i le telefoni fitu ono lima o iwa lua. Fitu ono lima o iwa lua mo le Moana Rentals. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O mawhaiuna a wina tu telefon mai Samoa. Ona o le langolango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whiwhifo e whatarofo i so tātou tino tātou wheroa i mafuta i le tauarunga o le ngā ruenga o le nei vai aso i au si maia lau whaafonga. O le toe whaawa wina i le stofi o le nei vai aso i Samoa. O mōri maua leo i le whaamsinonga o le tamaitai tusi solo o matala fatu. O papali i sia whikau. Na whaate i ai le whaamsinonga i le tūlai o le ua mōria. Ma savali ese ma le potu whaamsino. A mōri mau se tamaitai. O se matai o loto whanga, ai o se tasi e iai ono to mai a o ina whaafo mai, mai wha mautu i Hawaii ma Amerika Samoa. Na tula i ese papali i sia whikau ma le potu whaamasino nu me le wha, o le whaamasino nga mawurunga, maanga i atu i le potu whaamasino nu me le tasi e so, ma lea potu whaamasino, ma tangi whaataita i o ai,
A o mori mau le fionga ami tuana i Dr. Cecilia la ilima, ma wha matala le o ato le o mori e do latu ainga, i loto whanga i le stona i lua sulima o meo le tausanga umawailu o lua wha. Lea sa wha i loa ai e papali isia i a ami tuanai. Lana ngai o inga na ia wha o aile mariu, i le tamaita i profesa o Dr. Caroline Sinavaiana Gabbard. Na tōre pōle mōri mau lea ina ua tūla i mai lea tūlanga, a o wha ngā solo lea wha amsinonga. E peo na mōri ai le tamaita i tusi solo ma talafatu i le fasio ti tangata wha moe moina, le mōri anga le fasio ti tangata pa iwa lea, wha o lima tū ngā ma le umio ni a upenga ma tautia. I le toe wha ua wino le mōri mau a amitua na ina toe a wai le ua mōria, ai na wha popo i lole nu melo leo leo, e wa ia le pui pui ngō le ua mōria o wha ngā solo ai le sue sueina, o le mōri mau muri muri lea leo leo. O leo o atu papali i sia fi keo li se tasi o na tau ainga i loto whanga, i le aso tō na i lua suli mō meo le tau sanga umavae. O le awa noa lea na ia wha ilo ai le tina o amitua na i Dr. Cecilia la ilima, le ngai o inga na ia whaia le tamaita i profesa i a Dr. Caroline Sinavaiana Gabbard. Na wha ilo ai amitua na ila na mōri mau le wha amsinonga. O le tae au leo le aso tō na ina ia wa ai le a wheatua le ta vale, na te lei loa po o ai o alua tuai. Aina ua taunu uatu, sa ia wa aia o papali i sia fi kea o alua tuai. O le ta vale lea o le mea tōtino le na whano le soifua, i le ngai o inga soli tū la whono ua tua i ai nei, le tama i ta i tusi solo ma talafatu. Na tō whai le ua mōlia i le whale o amitua nai, ai o le malamo le tae au le aso sa lua sifuruono me, lua o lua wha, na sauni ai le ainga o le lotu. O tā penanga ia na amata i se malua le tae au, ai o le awanoa lea na whailo ai e papali i sia i le mōri mau, e iei se mea lo fia tala no ai. Na whailo ai e leo o mōlia lana ngai o inga malana tala, o lana uo sa la whai ainga o lea wauli, o lea sa freide, sa iei se mea nei tai. Sa whailo ai leo o mōlia e peo na whaamatala amitua na ila na mōri mau, na whailo atu e papali i sia lona whao ngai, o se sa mala. Sa whailo ai fo i e leo o mōlia, na mai ale ngai o inga na ia whaia, o na ia tu ua leo na lātou whale i veiva seuta, ai o lo iai le sa ia whaia iai le ngai o inga, sa ia whaamatala foi, na ia loka uma le whale ai aluese. Au whaamatala ia tūlanga uma i papali i sia e pei o na whailo ai e le mōri mau o amitua nai. Na whailo ai fo i e leo o mōlialo na mawhau fau se ngai o inga na te whaamuta ai lo na ola, ai sa whau fautua iai amitua nai, e leo se ngai o inga te tau lea tūlanga. O le whailo ai o ia tūlanga uma na tutupu, na whau tua ina i loa i le tina o amitua na i leo o mōlia, o le alongo leo leo le ofisa ia pia. O le longo ina leo na malanga mai ai le mōli mau malo na to'olua whaatasi ma leo o mōlia, i le ofisa leo ia pia, ma whai ai lana whaamatalanga. O le asfraide le nei u whaua wai le nei whaamsinonga i le mōli mau o se fōmai o le mawhau whau, mō le itua papali i sia fi keo. O lo te te leo o mōlia i tua inga umama mōlianga a leo leo. A o tali ai nei de ngā luenga wa toe whaita wai e le whaamsinonga, whai unga o palo tā nisio i tū mālo e mafua ni tālo sanga na whaulu atu i le whaamsinonga. O le aso na nafi e tūso o li poti, a le au nanga whaasara lau o le Samoa Global, wa whailo ai e lima i tū mālo o whaamautu pēr whai unga sa iai le whaitau ngālo ia. Wa whaamausari iai le whiriwhiri o ia sui, mo i tū mālo e au fiai a le ipata i tū pā ilunga, o ainga i le tai, whaasale le angatasi, nganga i whamaungalua, mā la taua i sifo. O no fōa ia tū mālo sa mānu mālo mai ai, le vanga whaupu whai o le whātua tua i le atua sa moa watasi. O lo talia nei whaitaunga o pālota, mo isi tū mālo e lima e au fiai whaasale le anga lima, o sa tupa i tea, ha ana lo filua, o ana lo fitoru, masanga nga tonu. Au whanga solo lea ngā luenga sa mana o mia e nisi fo i o whaamasino, i la tau o ngafa malea ngā luenga ni mafua anga tusia, e tu ina atu e loa ia sui tau vā u tālo sanga e wha i loa atuai, mafua anga o le mana o mia o seisi whaitaunga i luma o le whaamasinonga. O le tau o le polokalame o tālonga o le Pacific All Sports e le malo Australia, ua mawhai eo nā whelo tātu o tunu mo le teimi mua, e se aula kapita i tō fitu o tamai tai o Australia. O le wha moe moe, e fia tau sini o le tāmi o sanga la kapita i tō fitu o le te wila,
leo lo te pena le pulenga o le rakapi Samoa. Wa whailoa ai e Will Robinson, o le komisina mawalunga Australia lo tātu utinu tasi leo lango lo na malo, i le whainga paanga ma le malo Samoa e una ia, le ati na e o le tā longa le kapi. O le manuia le tau mwhai o le tātou o le kapi le manu Samoa e le tā milusanga o le ipo le Pasifika, i le pulu na whina wai matonga mawhiti, pe sawa tuai i le isi tā milusanga o le ipo le langi. O le au toi te pena mo le isi la asanga o le alawa tā milusanga, o le awhetau i eima Amerika i le whaai unga o le neiva i aso i le asosai Amerika, a o le asonga fua i lo tātou o tino. Mo o whaai doa e le teitai malanga i se whaatalitalanoanga i le poa na po, e te tau na tātou manu malo ai ma wha mautua i loro tātou wāwanoa, i le isi ipo le rangi, peitai, a le manuia, e iei le isi la asanga i toi sa idi ai so tātou wāwanoa. Le te tau mate ta alunga tau mai moa ma silsila iai. O le isi lava no le o so mai. Ia o le ta alunga Amerika, mantu o e lua pulu al ipo le Pasifika. Le le tu tolu tātou le tātou pulu tātou tonga mawhiti. Ia Amerika le tu tolu mai le tātou pulu ma ia panim Kanata. Ia o le lai nei uma au na e fai semi-finals uma ta alo ia fiti ma Kanata ia ta alo ia pani matonga. Ia tātou ma Amerika. Ai o le lai whao ngā le PNC po le Pacific Nations Cup le po le Pasifika. E fai e mal qualifier leo li po la langilu olo fitu i Australia. Ia o le au ngā le ta alonga lea. Ia ma Amerika. Ia o le au e manumalo. Ia o le a whapenau na qualify ia pesa o whanga atu le po le langi. Lu olo fitu. Ia o te minei le Oceania ia. Ia o le osa o whanga fiti. Ia le wanu atu i matonga. Ia toi lau tātou. Ia o le foi i le Americas. Ia le su e tuai ma Kanata ma Amerika. Ia o le wingal na o le tāua o le tālonga le whai unga le so nei. Ia mai e mo le toi foi le nganga o le whaftai. Ia le tātou au pulenga. Ia e whai masui o le Plestene le tai whono ma le komiti whaafoe. Ofisiri man pulenga lakpi Samoa ia tainane ia Unified Tumalo. Ia i le lango le tātou tunu. Ia na ngai fo ina vai aso utua nai. Ia maritelo tausanga. Ia e tātou whamoe peona. Ia tālonga matonga, ia matalonga fo mawhiti. Ia mo ila vai li taulau al whamoe. Ia e upuana tunu e le siri tai tāpuai. Whaftai au talo, ia ma tāpu inga fo. Ia o lewa maua pelewa noa e sa ili el tātou au mori po langi. Ia e wile sia vano i tu atu. Ia pe a whale tonu tāronga le ma Amerika. Ia e lo fia o i el tal no, te vil nei paul me le a nga i el fina ngalo le maluma le tātou au. Ia le marutu spisima kapteni. Ia o le malolo i Amerika ia ma sau whangaro li po langi. Ia matu toi foi atoi matu ainga, ia mtatu whelo ai. Se whaatalitel noanga ma le sunga i asua heze di Jeremia, o le te malanga o le tātou au le kapia o le manu Samoa. O lo fuafua po le afo le fitu li tae o le asunga fua le vai aso mumo nei, le teimi leo le tā longa le manu Samoa ma Amerika. Ia, manuia lau tāpua inga. Manuia foi le whaai unga o le vai aso tātou wheroa i le vai aso fau, soifua. Nam fai na whaafonga le tātou tinu le toi whaasalalawino tātou tala mai Samoa le nei fuivanga o le fiafi man le taualunga. O le tautua le tau whautanga vai e tipi au tanga vai e sona whaapoponga. Ia o tātou tala pe o nei eilana tautua mai le nei fuivai aso i le asonga fua se ia pa ia marisi ui o le nei vai aso i lona aso wharaile. Ia mo le tu whaatasi o tātou tala le na wale whaafonga mai o le tātou tinu.
so se tafa lava foi o le nei ke lope me so le nei la lolangi lo e lala ma e pa awai ia a fa pito lava foi mo i mato lo fa pena i nei i Aotearoa New Zealand ia Australia a fa pena America ia ma so se vaenga lava foi lo fa pena ona e a mawai pau lava la ngaluenga fainga o omi o fa maunga ke ma sanginga kanga o omi ia o ngal wakua fa ale le tautua le Radio Samoa mai lava i le tai au se ia pa ia le fulu le po ia ona tu watu fo le ngaluenga tatu masini fa ono po nei fa fi o e manga me fai se ia pa ia le siaso o tulanga na ia le tatu tautua ia pe ona masani ai au e fa fonga mai le to malaulawina tu tatu tala mai Samoa pe ona ia fa masinonga o lo fa nga solo nei pe ona ia le tamaitai Professor Twistala ia male tulanga sa ia fatinoina ini nei masina na se mavai atu na mawaile ola mana soifu o se tasu tina e ei lo tali tonunga ma lo fa moenga ia awa ne i avea le tulanga fo ile o le tau mafai na ia alo ese mai ai ile fa lave pole fasio di tangata se tulo awane isau se whamatalanga mai fo mai e whapea mai waleanga le ulu whapea mai ua iei se whale tonu ilona mawhauwhau watulanga le na pe ona tautatai ia ila ua ui e whalongolongo matulanga pe ona mafuli ia ile tele o vaenga e ui ona ua tupu le whalave ma ua maliwa tangata ia mantua foi la tātou e le na Paulo se whaalavilavu o tau mawhai la tu na whaatinoina ina ia alo e se mai le whasio ti tangata a e play mai mo merkau o le leanga o le mawhauwhau pe i se whaale tonu no na mawhauwhau ai o lau lava ia tarso o ke lau loa po i se tangata foi lea whaale tonu le mawhauwhau ua ia wha o ina se oti se tangata tailo iai al mea lau tama leu tailo le tembili nei o le toa tele o le au fasio ti tangata le iei nei vane le whaafonga le atinu. E maua loa la na fasio tangata po langa ngasala. Tau mawhailo e mimilo. Tau mawhailo e pepelo e whaapea ua le angalo na mawhauwhau. Ua le angalo ngaulu. Ina ia tau tuu mama i le whaasalanga. Mai whaamasino pe e solo fua i le na whaamasinonga. O la whalongolongo lai le vaenga lea e whamatala mai. E rei se excuse. Tu sa o ale whai unga o le whamasinonga ia. A whaapeke whasio ki ka ngaka, velo sa o i ka whai ngaka. Ioi, ku ui ka whai ngaka e hao a iei le mawhauwhau. A ua oki e ia e le whatpuipui. O le tutongi nao le ang sala. Tulau le whaafonga mai le tinu. Ai awane i milo ai le whaamasinonga. O ngor kamba leo bo le anga le mawhauwhau. O ngor whafinge lea. Walanga ia wha o le oki ka ngaka lea. O nga iei se wha le kongu i le ngaki. O makang kanga le ngaki o le mawhauwhau. Aua. E lo wha moenga. I whaamasin o lo whea ngai male mata upu lea. Ia tu sa o le whaasalanga. I lea mi o le anga. Ia o fiangi whasio ki ka ngaka e umai. Wha mai. O la waka kala mai kua, e whaakari ele ungo langa whaamasingonga. O la ua peio mai kua, o la ua, sorry. E ngalo ia a kolo i maka malingi o kangaka o a inga ia nga whaangongo ua woki lako kangaka e mafua mai i a mionga le mafufau. Ia tūlanga la lina, e iei la lau talitonunga, o la ufo ilea te talo ilea tua i whaamasino le a ngafa ma lea whaamasinonga. Ina ia pa usa o le samala i le udo whao. A ka koe misi koe ka. Pe fiau ka le udo le whao e misi koe ka ia kausa. Koe ka ia kausa o le udo le whao. Ina ia vau ia ile nei me o fasilo. Soru whakiringa ka kua kung. O la kung o le lalo langi le mele ua iai. Ua makau kia. Ia le fwoi tupu mai le whanau lave Utah i Amerika. Ia, o le fo i tele na umatamata i niusi mai au setari. Ia, makau kia. O ke ofo se kangaka ko fiaru i Australia.
O ku mangat ku pulanga mai la ko la wa fa ya skali makau kia se ele titi mai ala u tala noa ile vanga le wo bon le keisi le fanga solo le temil nei ale fa sa ni mo le natu ta longa ole au Amerika kai pe fe ole au upele ki mela woi o makwa ile le ya ai wa fe ele le ile tatu o te le io tua inga ale tatu te nu ia e ave le tatu au sui le pulenga sui le faululunga sui faia onga ira wo umaku si faia onga le mea kasi ia o sui si faululunga le tatu au le mea kasi ai ko kero kol mele kupu kaua e le kai lava le lua masinga pe kasi masinga wale uminga ku va kasi ka ko au ka alo ko a failo pe asa ni sitalong ale fava yaso lima va yaso iong fa ko a failo sitalong al mang sa mo isi au compares isi au isi lalo isi tunu e la kapi mai ile amakanga or kausanga e umale le kausanga o la kapi me fulanga le la ngale le au ne tunu mai isi tunu ko mai na au ka ko Samoa o nganga ia ngare ko la kwa la fa ba popole au le tatu tunu wala ta longa mala au fiti ia fa ma popole au tatu nu wala ta longa mala au ko ngala le ngar ko mangioka ko ngar mele ye ngale ingu ava ko ngar mele are malo mai ya sam ara mai ko malo ya Samoa ia ai au sale ma fa ngala ko pitinga Samoa la wo fa ia inga fa fi Samoa ia poleana le kuainga faia onga e sau e faia onga le awal Mount Samoa ale le leile por Columbia le Mount Samoa i le kai o se le lei yo wola kia onga o kele o wala awinga o boy ke mingi al me mongi ai e kasialo o ke faia onga le awal Mount Samoa e maka o kia me no ile awa kako ale malola le talonga ma Amerika onga koe ka milo fo ile isi au o au la ia la ka milo o au ila lo i fo ai longa o peangi au ka makia o masalo fo ia ka alo fo mar fitina ni usila ile le makwa o ma pe malo i fo le awa ele o se vai ma wala lo ai pe fo lo tu langa ngai e kalo ko o la ka kele mo ile po le maka ka longa asa ka longa fa ia inga wakale alu ile loku ile aso sal mai il maka ngole or ka longa asa ka longa fa ia inga o mea ngai ki pika ki de fifia i risi kemi ia lai alu le lima se furu ka la risi ka ngaka kokongi si kai e makamaka ai o mai fonga e kure ia tulanga na pawal mea fa malo ina ialo mana i tama whana o le tātou turu ia me se whaia onga marpulenga o le tātou au ai fix le problem lenga ia o le ngō winga o le ale lid ka ko au ia FAP fa alu e FAP re fava yaso lima va yaso fa ka fa ma popo mai kama ia onga failo se test le o fa yakula kala sa o ke alu ale ko ele ko ma lor ka ko mang Samoa ia o nei vai ngala na mo fa fonga mai le tatu tinu le nei foi vanga la fiafi ia ma le fa fonga mai le tatu por kalame ino o tula mai le tatu temile wanti Louis for minute o tele tula fitu E o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Ua pisia tau la muli.
ma ua safea I u lau niu. E whaapea le tala, o le malosi tele o le ngalu, ma o ai ina pisi la pito I lalo la au, ma ua o I u lau niu. E whaatatau I se tasi sa pele ua ave sea leoti. O le so ua mafua o na fio mai, awa ua pisia tau la muli, ma ua safea fo'i u lau niu ona o le fina ngalo le tua. Ui ilea I e tātou mali lie, awa ele o se tō whā, I le a inga li I po paolo mangafa. Ai ua pau o le natura o le olanga I umalawa I le ele. Tau ina ia wha maise le nganga o le tua I le whaletua ma le no whaalo, o no le tuua wha fuose I le maloa le tamao le ainga. Ua pisia tau la muli ma ua safea I u lau niu, manuia lau whazau saunga. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car fua tusi tasi dua lua, Lincoln Road, Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band, e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu, mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le 5 fe tala. Fe so te mai ulungia, Peter Prenanto le numera o lua tasi o walu fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I maangele whaapea manrua mo le vainga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi o tupui pui le COVID is full river mo I lato is full on tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu wala au telefoni 255 mo so wano e whaatino ai nei au nanga o fisa foma I maangele I taftafane o McDonald Amanrewa e taftafane o le faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasputi alu. Awal suia ngila wa le kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Lau tula mele tanto temile wanti luas fululuma 5 minute wa tele tula fitu. Ya, ole tanto por kalambena marsungai asiama tuipe atonio mas papopong ole tanto maufa samomoni ile fai ungole neva yanso. Ya, famtai se uso ya asiava mortu fatasi ole tanto por kalambelina ya pe ona e fa fonga mai yaso ngufua se ya pa yaso ferele. Ya pe ona ile na tautua se uso va ia fuala au ke wangalo io e langa ngai ke ngala kungu vevela. Ya e va vea afia io e va ia fuala au se uso foi. Pantalo fane e tanta wo mapaanga le mafuta mai le nei fianfi. Ropena sa tansi le mafuta mai Facebook page le tanto por Kalambe Pesa Robert. Ia se usa fie tutu ilalo la au la malulu. Ia malana ofe wa fiwe kongi le se e mawai. Alo vatu. Pantalo vatu ia mona matautia mano se fo manuia mona fatel fatasi mai le nei foi vanga la fianfi. Le ngata foi la mele sengi solo le mafuta mai. Ia se uso ia pap ngasio o le tatou tama fusu lau iloa. Ia pe o nei fo le wha ngata mo le whaipele. Ia leo mafuta mai le tatou por kalamelo fatu pap ngasio mo oi malainga whaftele fatasi mai. Him I lunga le tatou YouTube channel talo fa him fatai fatasi mai Vinci Leonard. Tinanga wang malol malanga manuia. Pa moe le ayo e se ngamu. Fanga tavita se uso talo fatu fatel fata simai leilua ave sa tu pola manor se fumruia ya lingata fole se uso ya la vena naita mititi au le leito e la le ai mangimo manua tele sama tui malatu se uso lo fatu mai la wala lau papa ile si tu la wala lau papa e tele na mawa tu Henderson alo fatu amanu tele fata simai Louis Robinson na manor se fumruia
Se fa'a moe moe o oe le matua pai tama. O te mimita lava sai ilo ingoa. O se tau ave oe o waolo upa asino manga. Si o one one pae pae, malohu vai e pei ole aisa. Ae fa'a paulo ele maunga ole atua. Afio lau afionga ile sao, male aina sa sofa. Susu ale ma uku aloba afisu anga mau soli ina. Maliu mayele pale pitu, lo peta lainga tatau fainga. Fa'ape ale pale upolo sale muli anga. Elenga lo lava ile anga, o au na ale tua. Kalebele fi matau sunu o longa lulu e ile la mosa. Leilua mama tau aina, e kale sia mamona. Le apana male aso fitu ia fia fia. O te mimita lava sai ilo ingoa. O se tau ave oe o waolo upa asino manga. Si o one one pae pae, malohu vai e pei ole aisa. Ae fa'a paulo ele maunga ole atua. Sai piti o ua lopana, mo o ele mana mea. Sama pana uso o seitu o le lalo lanyo e lango na ina. O lau tau tu a la balena, i tale ni maso o se matata. Ia fa'a manuia le atuo to mamana. O te mimita lava sai pipilo ingoa. O se tau ave oe o waolo upa asino manga. Si o one one pae pae, malohu vai e pei ole aisa. Ae fa'a paulo ele maunga ole atua. O te mimita lava sai ilo ingoa. O se tau ave oe o waolo upa asino manga. Si o one one pae pae, malohu vai e pei ole aisa. Ae fa'a paulo ele maunga ole atua. Ae fa'a paulo ele maunga ole atua. Say
Mama se avenga peata polo polo le bafata Tatina peoni fieta te poa fae aina si o tatua te ro Wale tu uano ina ne ala fole tu pua tupu Ai soi ai te fai upo Ai ambo ane si o tatua ro Mana tua fai le tava e mama e si o na fole So fua ole sami sei lo mai anima no si ole matani o te nutele a sei tu ole petine mama se avenga peata polo polo lima fata Onai leo leo alai doa Ile kui kuina O to wala la whana Ai ao atu sui suena Aua e o soi lo wita Ai ngalo ia o elei o fipe a polo wena Awelo to fie tua Nai whawhiwhianga suwhi floi o le nei a whiawhi mole manava o ngā luenga. Thea se vaenga le nawa e mafuta mai ei whaatano whantu le Radio Samoa Sfululima i watolu a mo. Ia, mo e mano le ngā lue mano fōru wha mano no si wha mga luenga peo na masani ai. Whaatano whantu pesa Rob Bensi a le ngata fō le whaatano whantu siutina. Le mafuta mai le tanto por kalame mano lava whaatele whaatasi mai ano whantu. Sai o lupe matasila mano le soi fumaruia. Ia, le ngata fō le tina ngā wang whaatele whaatasi mai. Christina Tanuvasa, mano le soi fumaruia. Le mafuta mai melpone i au se talia. Ia, le ngata fō le whaatano whantu se usui an lave na nai. Le mafuta mai le tanto por kalame. Ile nei fuwanga la fianfi ia le leila tanta pese e wolofa toi mo ema show a inga. Ilunga le tanto YouTube channel Christopher Asera. Le mafuta mai le tanto tautua le ngata fo le fonti alopoto. Ma alor se fu maruia fonti fa tel fa simai. Ta Steva ma alor se fu maruia le mafuta mai campo ai au se talia. Ile tanto proclame ya ma le tautua le Radio Samoa se fulima Ivan Tolu amo. Tala titi la farfitu e la u family ngana so fana u tunu me tau lungo le tanto emailing. Ai fa pele solo wa so fana u aso fulma le luo setema lua o lima ya ma wa lua vano e te vala mai le tanto telefoni tolu fitu tan silima i tolu ya fa fon fa se mai lungo le tanto Facebook page ma le tanto YouTube channel ya e ma wa le family ngana so fana u ma so so fua aso valo tawe tua ma no si fumruia Pabtele fata simai le nei fiafi familianga las fanama las soifua. Tolu fitu tan silima vitalu. Ya, negata foi leo le tanto emaili on air at radiosamoa.co.nz ile nei foi fiafi. Fantalo fatu le sunga le ni awa o ya taito simanu tu le tufunga.
ia ma le faletua le mafuta mai meleponi au se talia se fu manuia taito se manu ma faletua ia lo fatu mo o lua ma whanau whaftail whatasmai. O lau imeli le ua tanu mai le nei fwoi wanga le fiafi. Talo wharwalau sano mai? Talo whatau. Soi fua manuia. Ano lawa le tokua ni hias ia le ore. Le asuri ni wa ko isa fulukasi tau sanga stasio makwen tota ia lo vana o la pene le pepe ia o la sola ngofo mai o na rewa ia ia rama ka taia le rofo pelu na lei na i whanau ma wai foi ni tau sanga fa pupu le la kongola ia whaatai foi o nga o mea rofa i ka rengi ta longa ia misi foi o whianga i maonga ia o anga i da wasam ko anga i po kalami ale karesia ia moni ako lo whaakere lava mai uso unga lango siu to lua a mina o siu tama ia misi foi o tua fingi o siu kabama i me ponge Australia ia pepe ni avama timani mal whanau ia ore uso siu kabama i Samoa ia misi foi o pipen ia me ponge ia mamako inge i o tawa ia whaasisiria lo whaanga ma ua ma tuo siu kabama ia o le pepe pirioane masal mansina le pepe whaktai sau manguia lo wa fiafi whaktai lo fatu manuia tele ne vanga le fiafi tanto i meli lau tanu mai LM Mikaio ma le whamlianga le tatu aso whanau malasa soifua. A huge birthday shout out please for our Spencer Poe, my nephew Becharming has a brain disability and his 21st year so today September 12 oikalo 5. Becharming Mekaio Mataafa Vicesio, hail from Saipipi Whanalatai and Amaile. Happy 21st birthday Becharming, we thank God for you. Today, we give him all the glory and praise for the miracle that you are. Your life is a testimony of God's faithfulness, mercy and grace in our family. We love you and wish you all the happiness in the world. Alofa pele tua whaawaula na whaamalolonga ia te oele atalii, ma tausi oe iaso umolowola. Alofa anga le mawai mo oele atalii pele from your papa Mekaio kele ko lio mata afa, and mama te whailangi so ato whalo ese tui maleli whano, ainga and siblings, but especially your auntie te whailangi Lani Max. Manuia tele lo waso whanau whaaftai, ile tua, ia ilana tausinga ile uso. Pe ona aulia mai elo na luas fumaltasi tausanga ia pe charming ia pe ona iai le tatu whamarianga le aso whanau iui na maua o ie mai o le tino ia ai ole anga le lei o le atua whaatasi ma le tausinga matua maisio sio na inga ua aulia ma le manuia mai ia pe charming lo na luas fulu ma le tasi tausanga ile aso pe charming ia o le tatalo i le atua ia iai lana whaamalolonga mo o le atalii. Talo i le atua lana whaamalolonga e ui ina maua o i mai o le tino ai o le tatalo i le atua ia iai ana whaamarianga ai meise o le whaamalolonga mo o le atalii ua e aulia mai ai ia lo lua sumaletasi tausanga i le. So, ia whapena foi le tama pe ona wala au mai ma whaamaria le aso whanau ia o le whanau foi ia pe na ulia mai ile nei fu vanga la fia fia sia ko kilo ko si kula pe se si ka ko fa mo ya e ala le te lola o tātou whamarianga o manalo o tanu mai e tau le nei fuwanga le fiafi male tau tua le Radio Samoa se fululima Eva tolu a mo talo i le atua ia maua pe i lanto u malava ia le ola malamalo se a mesel whamalolonga le atua ufiti ai tātou le nei fuwanga o le a fiafi male tātou proclame pe o nei iai
whaatai ia mo le tātou whamirianga la so whanau pe ona au lia mai ile nei fuwanga ole a fiafi. Ma le tautua ma lau whangaluenga al Radio Samoa Beser Pulenga manuia telo tu waso whanau maso soifua ile nei fuwanga ole a fiafi. Tiresa ene whaafteile whaatese mai lunga le tātou YouTube channel whaatalofa ia Sonny to whaiono soifu manuia Sonny mai sini au se talia lo whaatu mo oe mala inga whaafteile whaatese mai a te ole uso. Le vau polo yelu unga po ma lor soifu manuia whaafteile whaatese mai le nei fuwanga la fiafi. Christina tanu wansa ma lor soifu manuia ia ma le tātou por kalame pei ona iai. Peni anae ia pole sunga ia le malu pena nae ma le tātou pesele na awalofa tele tanto por kalame ma oto umalama wa ulia milia so to waso soifua ya ma aso fanau ai ona ole pu ona leti ofo ile auenga ile tama fafine asiona ole sa otama ita I oe ile sa fa inga fotino lo fa alaninga lo fa alupenga tua tuya Take me on my lola semana tua Au mai le lo fa tu no not to fa afoina They are fire le lava sa utausinga Tina elengalo lo leona Olau ote au maya lo file Au mai le lo fatu noa na te fa afoina I say ia ufa soa I aulo faiva Semana tua la tatala noanga Na uma lo ulima Lo totele sia utama Le ainga male au nanga Etele mativa isenea Pea efa amo mua le tua Tautua na lo ainga Tausile leile au na le tua Tina ele mawhai na ngalo Can I have some, Grandma? Can I have your Hey,
Niso fatunga fau male sunga ia le malu pen anai. Ia pei ona whaafonga mai le tātou watinu ule nei ia fiafia tāua lava foi ia pe ai ma fau antu lava ia ele lua maftanga ma show tina. Ia wal pesele ila tutilo tu le pesele ma lo whaalongo le pesele na fatu ele sunga ia le malu pen anai. Ia mo show na tina e tāua foi la mo tātou pe whapeo le nei ele lua maftanga ma show na tina ma show tina. Taua tele lo whalatalata I au tafol tina ia e maua ia tātou le tele o whamanuyanga ia ai a whapea wa mamau ke le lau aru masion tina ia ke loa la ua ia se whale tonu o le nā mafutanga ia warofo ka kou e maua warofo I le tino maua vai sa vali e ima ma le mafau e mafau ia o ngā loa iale ia te o le lofo le tina na tausi e tātou. Masano se meo le tasi iwa iwa lima le tasi iwa iwa ono. Sa o fai el por kalame ilungo se tasi o ala leo kirsiano I Samoa ta ua le Radio Graceland. O le taimi tonu le nā sa o fai aile por kalame le nā malesunga ia pen anaya le fasua faina ia le malu. E por kalame fai ngoi ngai nawa I taimi o leo langa suia. O inala. Masalo taimi na se me o le sifuru lua, sifuru tolu te usanga o le sunga ia peni. O peni nga pese mai ia o la ititi. Iwe. Sa o whaiarat po kalabe na ilunga o le nala leo kiusiano. O le ala leo kiusiano mo mua na I tutono o Samoa. Salo po te usanga le na. Iwa ono, iwa fitu. Ia na mawele maa mafutanga malsunga ia pena nae mawhaia lo le maa po kalabe le na. Ia e whaftai lea tua o lea lava e wha au le ngā luenga ma le tautua I le ngā luenga lea tua e ala I le pese. Ia, pei ona ia le tāleni mai lea tua. Ia e whapena ona tala ia I whoilo no whine ngalu le newa I tau. Ia, whamonia lea tua le sunga le malu pena nae, ia ma le ainga. Ia, tu sai whoi ma le tāleni pei ona whaafonga mai le tātua tenu. Fusi le ma lor se fu manuia fa taile fa tasi mai le nia fiafi fa mo na manuia o male ainga ia mal tanto por clame pe oni ile ne vanga la fiafi iva minuto na talo le tu la valu na se ele le tanto por clame ia il tanto por clame pe ona masani ia a fiafi so Australia va so te tasi ia o le tatalo mo oe po le pray for you ia mal te tu na itina pe ona masani le tanto por clame ia fiafi so Australia o va so te tasi. Nana ia tātou whaasil silanga lau tanu mai ia tau le nia fiafio na whaanga solo le tātou poklame se ia pa ili tu level. O le tusi le songa ma le wawhilifili, po le tusi le wawhilifili ma le songa. Awane ngalo sau lo minga o le tusi le songa whaatasi ei ma le lo minga o le wawhilifili. E mawai whaalupenga o Samoa I se sifo, tutuila mamanua o nisi o tāla tu o Samoa o ala ngā upu. O le mata whai oi o le matai le whainga o whaalawlawe pe o le whaapoiponga, ma liu le o seu singo a inga, whesira whainga o polo, si I whaanoalo whaalangingo e kale sia maletele o ngangana whaanoalonga e fitu sultala luna tau. Na lo fisa lava le Radio Samoa I le tolu pātoru ono Hopewell Avenue manukau e te mawai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua ta silima I vitolu, lua no lua ta silima I vitolu pe tanga iane I le shop Radio Samoa.co.nz te whai me yesau oka o a tātou tusina. Ainga sa ta whatoi iwa. I le awama le whaaloalo e te tau ai mātou te wha sila toi e whapea. O iei se whina ngalo ta maa po suafo le tātou ainga sa ta whatoi iwa. O le awhaia le tātou whiloa inga ma le tala noanga asuli. Ma wheo I umo ta whatoa muangu tutia leunua I ali o iwa. I le so se furma le lua se tema lua o lua lima. I le lao ta whatoa iwa. Wha asale le anga I sawa I Samoa. E le tula iwa I le tai au. Mātou te talo atu ai, ma vala au lia no o tau pa ia ma lo o tau mamalu, e susu ma tala mai a au. Tātou au wai I le aso tu poina. A wale wha mo mo siu tātou ainga ia teu, ma wha le leia le tātou loto I whale, ma swala upule ai nofo po matai o siu tātou ainga, sa fua foina. Ma ole ale tau fia lava se whai ungo le atasi eilo tātou ainga I le naso, I lou le awai mai. Ma le wha ano lava sa inia le nei wha silanga suafo le ainga, sa ta whatoa waita lima, ta whatoa angasa tafa leti, ta whatoa Iosefo tafa kesio,
tawhatoa laifa 5, tawhatoa fua mai tafa mua ava, manisi suli o le ainga sa tawhatoa, o lo no nofo i le tatu ainga. Morisi whamatalanga e te fia maramlama atili ai, whaamormole whafsotai mai tawhatoa fua mai tafa mua ava po estanto filau te vanga, tawhatoa fua mai le olua tasi, o varulima, o iva 5, estanto filau i le olua tasi, o lua iva, lua ono fitu o whawhetailava. Ise tātu whasilsilanga leo wa taulu mai le nei fuwanga ole a fiafi, mafutanga nua vai e safata. E whaasilisile atu i le ava ma le whaanoalo e tatawai. I le mafutanga alo matama whanau le nei nua vai e safata e whapea. Le a whaia le tātou mafutanga masani le asotona ines fumaltolo setema lua olu 5, le itu le tasi le wauli. Whaia lea i le lawa lutui ma ngā mau numela tasi a numela whalinet plaisi mangele. E mala o atuai le pa ia mal mamanu sio tātou mafutanga, a meise tama whanau o sio tātou nu i au kilani nei. E awhifio mai tātou whiroai, ma mafuta i le mafutanga mo nisi whamatalanga, whamormole whafsotei mai le te whono i numera o le olua tasi o iva, 5 lua valu whaftai, o le laulau a whono mafutanga vai ei au kilani, o lo o sainia le tātou whaasila silanga lena. Lesa tātou whaasilsilanga le nei mafutanga whale toi sātu paitea. I le awama le whalo alo e whaasilsila tuai le mafutanga alo matama whanau le tātou ainga i whale toi sātu paitea. Ono alala mapapa au i so si tua au kilani nei e whapea. E toa fia maua se tātou whiroa inga i le aso tuana i nei. Aso se fulmartalu masina iwa lua o lua 5, i le afo le tasi la wauli. Awani si o tātou fufuanga sa fufuina. E fia whatanu wine le aso toa na inei le no whanga masani, nu me la valu laina rou i Waimaofi Manrewa. Monisi whamtalanga whaso taiane le olua tasi o waruwha o iwa fitu valu. Olua tasi o waruwha o iwa fitu valu, po le olua tasi, lua no lua, iwa fitu o tolu, ile ava ma le whaaloalo. Seini e asiata nu au salama lau tafi sina pate o le tata i whono, le tātou whaasila silanga le nā whawhitai. O le tātou free whanau lunch, wama ainga i au kilani, wha le leile aso whapitole nei mua tātou whanau community lunch, maua fua le mea aitau mawhawewela. O le tivewela, fuala au aina, lava second hand, ia moenga, ia martelo isi mea o ngā molo mauta. Maua fo le tātou face painting a le whanau, ele ise tupe whaaluai ia i nāta penanga. Aso luas fuma le tāsio setema, ma le aso se furu ma le lua o kitopa, aso lua novema, ma le aso lua se furu ma tolo novema, mai le afas furu ma le lua i la wauli, nga i atu le afo le lua i la wauli, no whanga e whai ai o le East Day o la Reserve Everett Day o i le tātou ka pakanga i ngā, ia o i nā le awhai i le tātou wha moe le nā, ia mo le wha fonga mai i le tātou tinu i le nei fwoi vanga o le fiafi. No le paula nane e tātou whaasilsilanga leo tanu mai e tau le nei a fiafia i nisi vanga te fia malamala tili ai i e tātou whaasilsilanga whaiona e whaapso tai mai i le tātou ofisa i le lua no lua ta se 5 i vatolu lua no lua ta se 5 i vatolu mai ale tātou peselea se le tātou porkalame i le tatalo moe. Tala noa safa
Whawhiwhianga mai le tātiana band manisina musika mo tātou le nei vaenga le fiafi. Ina wa tasi le minute le wa te aile tu live valu. Tanu mai fo i mo le whapoponga le tātou pon kalame o le tatalo mo oepe o ne ele tautua nai tina. Ile nei fo vanga le fiafi. Tina ia tālo sanga se Yulia Lii. Ia pule ti watoa pi o ne ele tātou pon kalame fatasi ai. Ia ma le tātou por kalame pe o nei ai. Le nei a fiafi pasta mataiva le au misipati. Ia le faua suitulanga ia Salome Mitso Moe. Onolo iai nisi o tutuangia maise ia o ngase o le tino. Ia pe o nei le nei vanga le fiafi fa malolonga le tua mo o le tina Salome. Te fafusia lo malo sistema o luma tātou whiloai ma mafuta. Ia te fa wau le tātou ngaluenga. Nei taimi usi mai alo fa fonga fa uponga. O le tātou por kalame, o le tatalo moe. Mai le vavau I le whaavavau tu mau o le papa e le malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le itamai amen hallelujah Yehova lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia elo leo malanga elelei oe Hallelujah Jehovah Malulu e mea uma moau silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua pea o lo le mea uma lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia elo leo malanga elelei oe lo uanganga famanu
mau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei Elelei lava o Iova wai whaapapau lava lo alafa. E o atu lava lo whamaoni I lea tupulanga ma lea tupulanga. Papelo e atu Samoa I le suafa o le atua. E whaavai I ei Samoa o le atua o le alii ua whetalai mai o ia wana vala au I le lalolangi ai le mea alua e ai le la e o lava I le mea e aluifo ai. O lo popula mai le atua mai siona. O le mea e sili ese ona matango fie. Hai mai fai pue suma lima. Ia eva la au ia ta au I le aso e iai le puapunga. O te lavea ina oi. Ona e vivi mai ai lea. Ia te au. Aleluia. Patalofa atu ai Samoa. Ile nei. Afi matango fie. Patalo fatu suafa malo Yesu Kristo malanga luenga mana le ngangpa ia nei afiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Ia malafa pena lona tatu atu loa. Ile po fawina le atu ita ina I fo I tatu. Ile nei afiafi. Hallelujah. Ia tu atu ia te oe Pastor Tuloto fa pena ona faitawina le tatu si faitaw le nei afiafi. Salamo ta vita e luas ful malfitu, aolo na fai upos ful malfa, ole a o faitawina. Ina fa talitali atuia I le li, ina loto tele ia, e fa malo isia fo ia lo loto. Ina fa talitali atu lava ia I le li, I fa maluia mai le atua ilana upu nea fia. Aleluia. E sele matangofio ole upu ua amai I le nei afiafi e tātou te manatu iai. Amen. Tusa mo se manatu e whaalango-lango. Aleluia. O se manatu e whaalango-lango. E whaau umai la I tātou e lana awhionga pa ia. E tātou te langona ina ai le mana o le atua. E fe soani mai ia te oe soani mai ia te e fe soani mai ia te tato uma fai mai ia malolo ai se mai fa ma fana ina ai se nganga e fa le ai se ainga ua male pelepe ia o ai fo inisi o le falpui e fa pena na fa sa o loto ina mai ai e lo tato watua fai mai ina fa lango atuia ina loto teleia. Oh glory to God. O le upule nang le atua, o le whaalango-lango. Aleluia. E tele mea e tātou te whaalango-lango iai. O whaalango-lango le tangata I le tamau ainga o le oa. I le neila lo langi. O whaalango-lango I mea e tele. E tasi lona. A o olola I maitanga, po o mawhatianga, ia po o mea e tinga ina I le tino le mawhauwhau atoa maleanganga. E le mawhaia la e se tamau ainga o le lalolangi le nei. Amen. E le mawhai ona whaatau o mai la se mea e whaia I le tamau ainga le nā. Praise God. Aleluia. E whaatamau ainga ai le tūlanga le nā. O le mea la le ai le tua. Amen. Aleluia. Praise God. Whai mai. I nā whaalang o le salamo le nā e luas fulma fitu whai upues fulma wha. Whai mai i nā whaalango lango atu ia I le li. I nā loto tele ia e whaamalo sia fo ia lo loto. Whai mai. I nā whaalango lango atu ia. O le upule atamalo o tā vita. Amen. O le tamaloa e tupu e tamawa inga e tele mea na te maua. Amen. Ai, wailoa le e tāvita. E le mawhaiona whaalango i eso na manaonga. Amen. Aleluia. E anga sala.
E tele me se fai. E fai mai tala le tua. Wa o moa ta vita le tali o yese. Amen. E tu sa lona loto o male mea o te loto iai. Praise God. L'almea na e loto iai le tua. E loto i le vi inga. E loto i le loto fa ama walalu. Amen. Alleluia. Praise the Lord Jesus. Le la fai mai. E fa amalo sia fo i e yelo loto. I nā fa lango ia i le ali. Amen. O ina te fa lango iai i le neiva i tau o le soifu. E le leilo le iai o lo faletua ia po le tamao le ainga. E le lei foi pa fai o tamao ainga le whanau i le tamao ainga o le oa. Amen. Tasi lona. E le aua. E le aua le tamao ainga na i teimi e mana o mia ai le whamalo longa le atua. Amen. A wā fo i lai lei, ma whai lawa e se isi ona whaatau le whaamalo longa le atua. O le whaamalo longa le atua. Wa umana whaatau wina mo oe whaatau wina mo au au ye Yesu Keriso. I lunga o le nasa tau. Amen. Praise Alleluia. Amen. Ma Yesu wa ti ngā lava. Amen. Alleluia. Whai mai, ai le whaia lo loto. Ai whaia le fina ngalo lo tama. Amen. Amen. O le tau e ato atoa. Mai ai le tu mua e se o atu i le ta ele ona vai. Le ise mea ele ia. Ele i toto. Ele i malingi mai ele toto. Amen. Le toto o le whaoratanga. Alleluia. O le mea lea, i whiwha mahalosi ia i lato uma o whafonga mai. Praise God. O le tatou sa ili ngā malo. E sa ili le tupu a tupu. Amen. Amen. O lana tali foi. O le tali e whaatupu. Amen. Alleluia. O le mea lea Samoai. Le a tatou atu i lumo le atua. I la tatou fono talo. E tu ina atu ai lava noa. O ai lava stasi o i se mana onga. I ia lava Yesu Keriso. Ia, whapena ana whae loa mai. Ai tatou sa ini maa lo atu i le atua. Alleluia. E ala le suafa manu maa lo Yesu Keriso. Alleluia. Amen. Amen. Ia, whapena ana tala atu le tatou laina ili nei afi afi. Alleluia. Praise God. Thank you, Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah, sana. Hallelujah. Vi ia lava le atua. Ia, o leo tele o vai atu stato vala au a ea sau nefti afi. Ok. Ia, tu loto. Amen. Tu ina atu. Ina ia e, ia lewa sau vala au. Ia whaatala vatu tata vala au lunga le laina sau no mai. Ta lova, soifua mungia. Hallelujah. Ia o rua marwharatua ia tu loto o ulungia. Hallelujah, ta lofa ulungia. Tai, maua le hawa noi le nei a piapi. Osana. Ia mana mia lava le se lua talo mo le nei to inga i maasani lava. Glory, glory. Vai o le tua o umata. Ia malte po o nai whanau. Ngā ruenga wai umare manuia murianga epi ma salasa. Ia Monica ma Kristen fo ia onga ia lele i mana mia se talo. Ia ai mai se sia whanau fo i me oro o no fo i o lato whale. Pa pena o na o atule. Lua talo wha manuia ia i lele tu rao le apiapi. Ia mai se foi le uso ia mata u pe on motal ole o te mai tuat pole mai ia alo fangi ia le uso se vortal ia ole ta sanga tu le ale nei to ina ile sana anu ia le nei afiave haleluya haleluya fa tai wa mawasu lo pinangalo tama bi ia le ile au mai se upu mai la afia pa ia mai o tu Alleluia. Alleluia. Evangelia matai o suma tasi alo fai pelua balu male lua iva. Mai o tu mai a tia o tu uma tinga ina mafasia ia venga. O fu e malo ai o tu. Pa mai o tu amo ina la wamo. Mai o tu fa ia tia. O le amo male lo tu ma walalo. Ia fa festai ile tu ela na upu le fia fa mai wana o Yesu lava.
tātou te maua i le whamalolonga, whisalai lava Iesu, o ani avenga mamafa i ati oisama, tu atu ia Iesu Keriso wa o i o le ola, o i e tali i o manaonga, bi ia le atua, e le ngata fo i le whanau, aleluia tātou te talo, le atua lo mātou ta mama, mātou se siti atu lo wa tali i nei a fiafi, ua bala au mai o ia i ati oe, wa ia i, wana sila fia o e malia ai o mātou manaonga, wa ia, feta, na e feta lai lava le atua i a Jeremia, e vala au mai i ati a, ona o tali atu lea ma o faali atu o mea titele ma le whaingata o mea mātou tele i loa a mea wai sao nia mo lau whanau e alo whaati atu oe si ti atu lo watali wa e sila fia watu ua na o le tamā ma le whanau ai ua mātou i o loa matali tolu mātou toi whei loa i le ola i whavau talo i lau whamalo longa pa i atu pa i ane i ona tino o na vai i au whaonga ina le toto Iesu Keriso le toto le manu malo le toto le whenga nge fo pa iatu ia lau whamalo longa ia te ia le ngata fo i lea le whanau whamanuia le whanau i fi au mga luenga whamanuia le whanau ia o onga lo mātou atua ia i fo i ona a inga ta mama ua te talo i le mana whamalo lo lau o fio pa iatu ia i la tau le whanau le ngata fo i lea usoma ma a inga o le tama ia iai lau whamalo whamana iai lau whaunga lo mātou atua tu ina atu fo i se tasio o au na sai le fale mai o mātou whalonga i tala whawhitai tama whawhitai lau whamalo longa o toi foi mai male maluia wawa umana e whetalai tula ia ina ave lo moenga wa malo lo le whatu atua in the name of Jesus amen amen praise the Lord whawhitai mi leli Whawhitai ia o lua i le talo i alfangia i le atua le nei pō Whatumu pe le utu awale whapofonga le atunu ia manu ia tere ne ia fiafi soifua ia soifua aleluia ia whaatalo whatu tatu walaununga le laina ia whaatalo whatu na ufionga aleluia Jesus o kaita no whai ia vi ia le ali o no whaatasi pe vale tua amen ia valor tau logo valor sosoani mai aleluia io matu tangata ia ai manai ale fulanga nei fiasi fa na tu vai tiela fio ngale tua aleluia ia o mana o ga masani al nei o faude te fo ta lo fau ia ta lo falava la gofio aleluia ai o le ali ia o mana o mi alta talo moau o mata mangeso amati rau la wan fa mole ia e mai se o tino atu o matua ia lo talo pe fo i le faina mesi ia e mai se fo io dai fa da wal matu ai go o fale vai bita o toa sa faia ia wa la o fa so manuia ia e na o mia se talo bo da ia ba se o fa da o e no fo mamau mai la tala tabai mara tu fa da o lo bo peso ta ina de tai mi verete vale te talo la o fa ba da pe o de galo ia ila to ia o de vala au ai vai se fosse bato cade sia pe de vasa di ai do direto da sua face a gaiga da bati da bat tua ia vai se o cade sia a tua ia bdai o ai ga u balava o so tua cade fada di ia lava de tua a bole lava glory to God hallelujah amen fau aleluia ese lo nau ile atua ite le tu ua lava ia le vala au ile atua po ama fatianga po atinga o afo ime o lo sila atu ia aleluia aleluia wale avele ama me e fa penana fuli tu ai la vala au atu ile atua aleluia pe mai la tala tu spaia o le li ua feta la mai o ia ma ua vala au ile la lolangi a ma fau watu ia I lau wala au mai. Ko kiki so oi tu o le lalolangi o lo o iai o iai lau wala au. Whanau. Aleluia o ainga o wo o e masani.
o au na fo'i ale atua. Fai mai. A bede. Ai le mea e alua e ai le la. E o lava i le mea e alui fai. Hallelujah. Ai o lea ua faa manatu mai ia i tātou. E faa pēnā la le mata untia o le alofa o le atua. Hallelujah. Fai mai e alua i le mea e oso mai ai le la. Io e alua i le mea. So e le la e alui fofo i le mea ngoto i ai fai mai. O loo popula mai le atua mai siona. Hallelujah. Oh, glory to God. Te loa o ele o lilo o ile sila whanga le atua. Fai mai o le mea e sili ese ona mata ngofie. Fai mai ia e wala watu. Hallelujah. Ia e wala au ia te au. O le atua leo whetala ia te oi. Mai ia e wala au ia te au ile aso ia ile poponga. O te lawe ina oi. Ona e vi ima ia ilea ia te au. Abede. A o lea e iai ile langona. Praise God. A e wala au mai. E te wala au a mai vivi. Hallelujah. Le tua. O le te talo. Se wha apena ana wha taunu ina le mana o lau upu. Hallelujah. Lea ua e whetala iai ilo wa fine. Ia o e Fai mai e wala au ia te au ile aso e iai le puapuanga o te lawe ina oi. Ona e vivi mai ai lea ia te. Hallelujah. O puapuanga ama whaingata o a lava mea uma o lo wha pena. Lea tu ona matau wha longo atu iai wale abea lea ma mea li wai. Hallelujah. Ia le manatu tau longo o tinale nei wale ngata ia te ia. O le no whaalo. O lo na ainga ie mama o usa matuangani. Ai ua wha pena. Ona wha solo atoa lana pala au tutonu o le ekalesia. Mai se foi o le wha whiangainga. Lau mātou wa tua wha mole. Hallelujah. Ele i uma ala upule. Ele i uma ala walofa. Ele i uma ale mana o le toto pa ia ke riso Yesu. Aua whionga mai bala au mai. Ona o tali atu ai lea ia te utou. Hallelujah. Ta mafa mole le su wafa manu malu Yesu ke riso. Hallelujah. Fa fonga la veai. Fa mole fa malolo. Abede. Fa manuia i lo wa fine le atua. Hallelujah. Tali mana o la o fio e ala. Ele su wafa manu malu Yesu ke riso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Fafitai tarsal. Hallelujah. Ia de tua. Ia wa o suiva. Ia de tua o patagata. Fabaduia, fa tupu tere de la koda. Ale vai se le pada talo fai tia. O tagata o suru fai atu. Ia vai se o tata wa iga oi. Ia alo fat foi a sa nove. Hallelujah. Fai o. O le abadoa, ia ai vai se o sau. Fabaduia de tua ia te. Oe pia foi atu le aiga. Oh, sana. Fa pena de o rau de tua wala uma. Pata ulu ilai baduia. Fada wai go fate vai ia baduia la vai po. Sana. Saga. Yeah. Love you. Hallelujah. God bless. Ia paso i fua. Ia fatalo fatu tatu wala ulunga le laina malo leon sai. Ia kai la mola mangoia ko kinga mafukanga. Hallelujah. Ia makfel mako ai kong on kakaro ke kuro. Hallelujah. Kinga ya so so mangele matfangau. Ia ape kinga ya upulo bin konge olua. Ia makwai nga ko malaba. Ia ko tunga ia fa kai kelea mala bangoa. Sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Ile e pelu suma tol fai upe lima. O te le tu o lava oe. O te le tu la fwa i lava i ati oe. Hallelujah. Tato te talo. Whaaftai le tu ilo walofa malawanga leo maso whalongo ilo atali. O wala au mai o ia ilona a inga lo maso wa tua. Ma ua se talo ia whaamaluianga ia te ia. Whaamaluia whaamalolo ia te ia le ngata i lea. O le tinama le nofo alo. O le foi o wala au mai ia.
inisi ona tua Glory whawhine to God. ia ma Thank you, ua te Jesus. siti atu i ati oelo Amen, mātou tama. atua Hallelujah. wawa e whetalai a wawhionga pa ia aleluia a whai mātou te ole ase mei longoa e te whai a lava Amen. tama Amen, whamanuia i tama. ngā luenga Glory le to God. whanau whamanuia i a o le whanau Hallelujah. whamanuia i lona Thank you, ainga Father God. whamanuia i lona nau atu i ati oe tama Hallelujah, e ale lo Jesus. suafa Yesu amene ma amene praise the Thank you, Lord Lord. Aki le mo la vanua. Manguia po. Yeah. Saitama. Hallelujah. Ia whatalo whātu tatu wala ulungu le laina, sau no mai. Talofa. Talofa. Talofa tanga. Hallelujah. Ia papea foi le tama itai le ia Tuloto. Amen. Ia papai le tu ia foi le ia vano tatu toi feilo ia mai. Amen. Ia tuloto. E di ia le tu papai foi mole o famaro sinetula le ia ia le tu. Ia o misia tatu mastanga talo foi nava ia no la ia se utama il fale mai o lo tinga ina lava o ia e papai le tu. O le ko paso solo manuia ia ina leo ia o vai o tele swinga ia o mana o nga masani ia le ka ngalo ina tu luma tato pon talo pa mole ia te o luo te ia tato mastanga le ka ngalo ina si tomato ina ia fa malu mal no kwalo ia mai se e ka le si atu o malava nai ainga te tasio nai tamam tina matua se yo nai alum fanau e foi la te uro fata autoria te mau malawa i mai tunga nei o langa e le fa pito le manao la te umalawa i tonu mau tanga se ia mai te foi fale nai tanga tomatua fale mai o nai fanau ie tuina tu luma tato furtalo pa molmole e mai se a utina se a fanau e to rua mala to fanau tuina tu luma tato furtalo ia o mana o pa pitoa ele ka ngalo ina se utama o ia fale ma amen wa ato le vai aso sa ta utoa ia na ia sa o mai le ela so le lente a nei foto a te ia o nei foi la sa te fa ele si on ta tonga ia tu alo ia tu e atu pe luma tato furtalo lo soi fuale atua atua o ia au mai ele tali o mana o ngai tu ina amen ia te o lua le ava la mal pa alo pa tai tele moro wa vanoa hallelujah amen oh praise God mai tala salam o lima fai po lua atonina hallelujah amen fai mai ia e tu ina tu le li i mea uma e te popole vale ai. Thank you. O ia lava na te tausia oi na te le tu ua. Hallelujah. Pai mai e na te le tu ua e whaababau. Amen. O ka la se matau tia o le te le o le alofo le tu o le uwha ali atu atu oi. Hallelujah. Mai o le whaababau na te le tu ua oi. Toi whaafonga mai. Salamo lima fai po lua suma lua ia e tuina atu i le li i mea e te popole vale ai. Hallelujah. O ia lava na te tausia oi, na te le tu ua oi e whaavavau. Whaftai ai lea tamā. E te le tu lafo ina ia le tinale nei ona mana onga. O e sila fia. O le tina e tele ina mawhatia lona loto pe abai atu o whapena. Tamā ona mawhatia mai le whanau. Wa foi o au o mātua whanau. Ioe, le atua le suafa manu malo eskerisio te tatalo ina. Le mana o lau whaamalo longa. E whaatupu ailo na whaatuatua ia te oe malo na fia. Aleluia. Mato te le whaalango lango lava e se tasi lava mea po se ata mai. E o foi ia li i matamai tai fo mai. Amen. Whaafetai le atua a wafoi. Mato te whaalango lango ia te oe le atua. E te ngalue ina. Ia le mana i ngaluenga e whai e alii matamai tai fo mai. I oelo mata watua le suafa manu malu Yesu Keriso. Ia whapena.
ona whaama ilona loto. Whai mai Filipi e whawhai pua sumatolu. O te mawhaia mea umalava. I le whaatasi mai o ke riso i a te au. Amen. Hallelujah. Ia whai mai la. Whai mai. E te mawhaia mea uma. I le whaatasi atu. O ke riso i a te oi. Hallelujah. Hallelujah. Whai mai o usoi. Whai mai. Ia o tau loto te tele ili atua. Male malosi o lona mana. Amen. Hallelujah. Ia loto tele la ia. Tina loto tele la ia. Whai mai ia o ofu o tau I ofu tau ato toa mai le atua. Ina ia o tau mawhai ai. Ona te e atu tonga 50. Ale ti apolo. Ti lo oi. E ia isi taimi e tau mawhai ai ia le ti apolo. E wha vai lo loto I taimi wha apea. A o ohe le te whaanongo longo atu ai. A o ohe nā le tina. E te ana ile atua. O lo e whaalango lango. Ma wha moe atu ile atua. Hallelujah. E te ofu ai I ofu tau. A to atoa mai le atua. Wa fo ila. O le tatou tau ele whaalitino. O le tatou tau ele whaalitino. E whaale anganga. Amen. Hallelujah. Praise God. A wā tātou te le taumatangata. A wali isili, ma whaipule o le lanolangi, a toa maanganga leanga I mea o le langi. Amen. Pai e ofo ia le langi, nai whio aisolo ai ia. Hallelujah. Pai mai o le mea lea, ia o tau tango ai I ofu tau a to toa mai I le atua. Amen. Hallelujah. Wa umaha abatu e le atua ofu tau e ato o toa I a te oi, I a te au, I a I tātou uma. O le ofu tau, o le suwafo Yesu ke riso, e whapena o na tauina atu e tutulia I nganga leanga. Thank you, Lord. Hallelujah. Whai mai Yesu ke riso, ua uma o na whai. Alen tātou whaalongo fo ili upu. Whai mai Yesu ke riso, ua uma o na whai whai mai, ua ti ngā lawa I lunga le sātau, whai mai lo tamai. Ia whai alo fina ngalo, ai le olo loto, ole fina ngalo tama. Ina ia wha ma ngalo, wha ma lo lo ina o na tangata. Whai mai loa le Yesu, ale ua umona whai. Manu amai ai lo ntu mua ese o atu, ile alofi ona au. Hallelujah. E whaai loa atu ia te oe, e whaai loa mai ia I tato uma o whaafonga. Fonga mai, ele nei fo ia fiafi. Hallelujah. Le maua lunga, le lautele. Le loloto o le alofa o le atua. Osana. E ala I le siwafo Yesu ke riso, alo fatele mo oe. Tina. Amene. Thank you, Lord. Amene. After le lawa molta sanga polia. Glory, hallelujah. Le tua whafonu alos. Ya, alo pangia le atua, sanga poa I tele mau tele. Awala vale mafu tai, te ino le nei mafu. Amen. Amen. Ya ila to oro mada umia Thank you, Lord Jesus. Ya lo fangia fo ele atua sa oro tu mai le Ya, amen. Ya mai se foi sanga ya mai se foi le to mai tai fa pe ngai atu loto ya hallelujah. Ya tu ta to ma ko ne ya fi. Ai lo fatele mo lu fa pe foi ya. Etina o tatou le ma Ioe, hallelujah. Amen. Ele manuia tele nga luenga o te alo tele mo o lua. Ato fase. Thank you and God bless. God bless, ma'am. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Jesus. Tuloto, o ia se talo ona o le te vai atu o e tu atu le nganga le atu ia te o te talo mai po ise mana onga ona o le ele o mau mesta kol nei taimi via ia ova. Amene ia le so mai e talo mo tangata matua. Nene. Hallelujah. We rest home. Ale ngasa fo le tolo ainga tolo fale mai o lo yengai tangata matua. Ale o mai se tusi male fiang pa ia ale atua. Ile profeta Isaia e fast full. Alona fai upe lus full maliva se fa uma. Na te avatu le malosi e ua vai, a oe wale se malosi, na te whaatuku tele iai le malosi. E vai mati ngā ina tam mātua, o tau lele a fo e pā u lava I lātou. A oe whaatalitali le li, e toi whaafo wina lo lātou malosi. Lātou te sia e apa au e peo a eto, lātou te whemo ei ai le vai. Lātou te sāva vali ai le ti ngā ina. Aleluia, wha mai o uwha mawhanwhana le atua I lona nuu.
e au ngā fo'i ia i tātou lo whaatali atu au a tātou te leiloa le aso ma le tuaso e fio ma e lo tātou ali. Ia o lo o tātou whaatali atu ia te ia. Aleluia. Whai mai na te avatu le malosi e ua vai a o e wale se malosi. Whai mai na te toi whaatupu tele i ai le malosi. Aleluia. Ia whai mai la o le taimi muli. Whai mai a o e whaatali ia Iova. E whaafo wina lo lato malosi. E si ai o lato apa au. Peo a eto. E wai loi sa so le a eto le manu te le whaatusa i la fionga pa ia le atua. Mai e si ai o to apa au e peo a eto. Whai mai e whemo ei ai le vai. Whai mai e sava vali ai le tinga ina. Ia tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi. Ia pa ia lava lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lalolangi e peo na whaia le langi. Sa maua mātou si te atu i ate oe. Ta māma tina mātou tua o lo i tutono o ai pua ngā tia e le ngata fo i lea. I meo lo ono nofo ai lau whanau. Mātou te si te atu i lau a whio wawa e whetalai mo i mātou le nei a fiafi. E te avatu le malosi e wa vai a oe wa le se malosi. E te whaatupu tele i ai le malosi no mātou ta mā. Talo pa iatu iai lau wha malo longa mamana wawa e whetalai o wha lava e malo lo ai lau whanau. Siti atu ai ta mama tina mati tua i whale mai. To tonu a inga rest home le meo iai le suafa malo i a sukeriso matou te tautala ni ai lau upo le ola. Wawa e whetalai o le nā vai e toi fia inu au le vai e te avatu iai te ilatou o le vai e puna i le ola e whavavau i le suafa i a sukeriso. Amen e mame. Hallelujah. Ia vi ia le tua. Tai lava tu loto. Ia mole talo. Ia ai o te fia whaia fo ila se te talo. O te fia whaia ia o ia whaatalo whātu tata wala au nunga le laina. Talo wha. Ia, talo wha lava. Ui, eri laki. Eri laki. Ia, o ni whaalo lava i o le mea lava e tasi. Ni lava fia ma i ortino. Ia, ore lo papa mole talo fo i mo ma i lava nei a umalea mai a so mai lea mai. Amen. Ia na yo uso mo tuangani ma na yo lato a inga. Ia na yo to te ma ia to fila rulu ma mangele uso ali ma na yo la a inga. Ia fa te fo i na ia pa nau o auntie mo grandparents. Ia pa te fo i ma le pa alo lava. Ia ma sia o e kale si te mama tina ma tua ma au a inga. Ia pa te ia pa si ama na ia lato sosan ma na ia lato a inga. Amen. Te fo i a inga si o tolu o oso o pa pina ma na ia lato pa. Nau? Ia pa si au tala e fo nei e kale si au pa ia atua pa mole. Ia ma le whaalo lava. Hallelujah. Pai mai o Iova o lo leo ma moe o ia. Pai mai la, ele aise mea o te mativai. Na te avea au le mea o iai le vaumua o te ta oto ai. Amen. Hallelujah. E ui ai popo ngā mati, ngā mawhaingatā le olo o mātou o whaalongo ati ei laki. Hallelujah. Le usoe, paafitai o nā lava e te lotu tele mai lava. Praise the Lord. Hallelujah. Pai mai, e ulavena o sa vali i le vau mua oi. Nā te avea u le mea o iei le vau mua o te ta oto ai. Nā te ta itai a te au ta whatafa o vai ta whele mu. Hallelujah. E iei vai kafe. Nā e te uia. Ai leo whai matala tu spai. O vai kafe e le mu. Amen. Elengi makua vai kafe voinga le makua i e kafe ai. Amen. Hallelujah. Ai le epe e tau mai. O vai tafe. E maanga ia lau whaalongolongo a e ta oto ai. Amen. Ia pe te whaamalu ai. Amen. Pai mai nā te tai a te au ta whatafa o vai tafe le mu. Nā te whaafo i sia mai lo wanganga. Nā te tai a te au iala o le ami o tonu. Ona o lona suafa. Amen. Pai mai o le atua nā te toi whaafo i sia mai. Ta mama tu te talo ina. Le mana o loa lofa e toi whaafo i sia ai le atua. Le malosi fou i loa fine. Amen. O ala toto, so onga le tino,
Mai lon tu mua se o atu i le alofi o na vai. E tu ina atu lava i a te oi. A mene lo mātou watua. E te toi whaafo i sia mai. I aile malosi. E malosi le tino e malosi fo i lo na nganga. E whapena ai o na ia vivii. Matau longo atu pea. Lau mamalu ma lau mātango fie. Amen. Yes. Whai mai. Nā te whaafo i sia mai lo uanganga. Nā te taitai a te au i ala o le ami o tonu. Ona o lona suafa o lo suafa o lo o iaile mamalu o lo suafa o lo o iaile manuia o lo suafa o lo o iaile ala. Amen. Le ala e mātala tala ai whai toa. O wha manuianga, o le mawhauwhau, o le loto, o le tino o maleanganga, o te tatalo ina i mato i whaaleanga ina mea uma o lo whaalewe lave i le aingal nei. I le suafa manu mari iskariso. Ta maa, papa iane papa iato a au, alofa. Amen. O ta maa mātutu o le ainga pe ona tā ua. O ti nā mātutu o le ainga. O le e kale sia i le ngalo i lana taulongolongo. Amen. Ai le ngata fo i lea lea tua, o no fo alo. Uma o le ainga, wa o lava i te tonu o le kalesia, whaafia ngainga mai lato uma lea tua. Amen. Wa o ai e mātou te o iai o lo o ia te oe, upo le ola. Amen. Pa mai e ui lava ina o sa bali le vanu o le ata o le oti, o te le fefe lava i se me leanga. Amen. Laki, whaftai. Whaftai o na e te lo tu tele, mai bala au mai. Lea whai mai, e le whaafefe ina o i se me leanga te apolo. Amen. Aleluia. Awa, o lo o whaalata lata atu le tua i a te oi. O lo o tū tafa i a le atua i lo a inga. Ia e mai se fo i o i lata umai tali tonu ina fo. O lo o tau whai te talo fo i lo a inga ma le e kalesia mo oi. Amen. Ia whamania fo i le atua i le sunga le whawhenga inga o lau e kalesia vi i a lava Iova. Aleluia. Awa, o oi tate whaatasi mau. O laula au ma lauta o tō. E wha whana ina ai au. Le so a whamanu malo Ieskari so lea tu a wha i lo wa fine. O laula au ma lauta o tō. E wha whana. Whai lava laula au. Le tua o le la au o le ola. E to o ia i lo wa fine. I le su wa whamanu malo o Iesu Keriso. Ma e wha whana iai o amia uma le tino o lo tinga. Aleluia. Ta maa wha amole mole. O le mātou te talo o whana witi o whanau mātutua o te tono la ainga grandchildren and everybody. Father God, in the mighty name of Jesus, I speak life, I speak healing, I speak the power of the word of God upon this family in the name of Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Noi, laki via le tua. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Tai lava. Hallelujah. Yeah. Amen. Praise God. Ia whaatala whatu tata wala aurunga le laina sauno mai. Hallelujah. Ia whapenana. Tui fo i atu. Se tuloto i o lasis te talo o whapenana. Ana tu natu ele tu ilo loto i te talo ele nei fo i vaenga o le po. Au whata i alo tu i sauru wala au. Ia whaatala whatu sauno mai. Sei folo me. O lome ele o o whapinana e ia evi ele tua. Ia maro se fuatina. Ia, aftai. O vili a kosia, o vili a whamon mole la mana umia se tau sanga mo si o tuanga ni sa mo. Wa leki whamon mole mai na ia o grandchildren whamon mole lava. Tuangane and grandchildren, ia. Ia, whamon mole. Ia, ora atu na atu. Ia, Pastor Tuloto, Miss Pati na te tatalo atu molo mana onga. Ia le li tina, o le o mai se upu mai lana fiong pa ia o lana upu tato se malolo ai. Ia le li a Professor Isaiah Fatasi alon fai upu sifuru le au fai tawina.
Aua se fefe, awa o te ate oe. Aua se fefe te pai, awa o lo atua. Amen. O te whamano sia oe, e moni o te sasoani ate oe. E moni o te tau fia oe lo lima tau matau e ai le ami o tonu. Vi ia le li whaftaila na upu. Hallelujah. O whamawhana la na fionga pa ia i nei a fiafi ia te oe tina. O ani mana ongolo e mana umia. Lewa feta lai le atua. Mai awe se fefe. Awe se fete pa te pai. Awa oa uolo o tua. O te whaamalo sia oe e moni o te sosoani ia te oe. E moni o te tau fia oe lo lima tau matau e iai le ami o tonu. Amen. Le tua lo maha tau sama. Maha tau te vi ia ma whane le ina lo suafa. Awa e ta tau lava ia te oe le vi inga. Te pale vi inga, te ula vi inga. Te ofu i lo matango fie. O tu ina atu i lau a fio mana onga lo wa fine le tu la lona tu angane i Samoa. Ta ma e iai ese me whainga tai lau a fio. Wa e feta lai o to o mai a te au o to uma i tinga ina mawhatia i avenga. O oe mātou te malolo ai. Ia mātou a moina la wamo. Ma ia mātou whao ao ia te oe le anga malu ma le loto ma walalo. Ona maua le i mātou le malo longa mo mātou nganga wa la wa venga e avengo fie o la wa mo foi mama ia a vatu le avenga lo wa fine ia te oe e mai la wa venga e mama ia te mātou tama si ti atu ai luma la wa fio ma fatianga o le tuangani sama wa e festa lai a fai mātou te ole ati se mei lo ingoa e se fai lava le suafa Yesu Keriso pa yatu ia ilo fa malo longa tama o ame o falongo ina le tuangani wa e feta lai tula ia ina ave lo moenga ua malo lo i le fatu tua ma le tali tonu ia te oe tama whamanuia i lo wa fafine whamanuia i le whanau whamanuia i awa onga le whanau whamanuia i ngā luenga whamanuia fo le tinai le vala au mai lona fatu tua ia te oe e ala le suafa Yesu Keriso amen ma amen Hallelujah. Ai lava te whaitua. Hallelujah. Hallelujah. Ralo, loko te le atu manuele fiafi. Ai lava. Hallelujah. Ia whaatalo whatu tatu pala au lune laina. Hallelujah. Sauno mai. Ia. Praise God. Ia la, toi whai atu si sea tātou talo tātou te whaatangisia pea le alofa ma le angale lei o le atua. Hallelujah. Praise God. A whai o Iese si o tauto ai ia so na wha moi moi. Po o wha pena o na popole vale lo na loto. Hallelujah. Praise God. Ia po iei fo Iese si o wha pena o na le o fia fia. Hallelujah. Ai o te fia wha ai lola ia te oi. Amen. Ia le fina ngalo le atua ia te oi ua. Tautarangia lea e Jeremia. Luas fuma le iwa whai upua fuma tasi. Te ilo oe le te mea o lilo i le atua i lana sila whanga i mena i te mana oi whamai. Ua o i loa manatu o te manatu ai ia te oi. Praise God. Whai mai o manatu i le manuia ai le o le malaia. Amen. O lo whetalai mai ai Jehova. E fo ina atu ia te o tau le wha amoe moe. Amen. E i teimi ua pei ua langona ai a te talo whapea o fiu fo i ka kalo. Wa ule i lopo ai o ki wha amoe moe ai. Praise God. Awane i e tu lafua ina. Amen. Lau wha amoe moe ngā i le atua. Whai mai. Hallelujah. Ua au loa manatu a ia te oe o le fionga le ale atua o manatu i le manuia. Ai le o le malaia. Langa ele o se atua e whai tangata ngofo le mawha malaia. Amen. Hallelujah. E ala lava on whale tonu tangata. Ona wana le iloa le awala e toi aluatu ai e sa ili i le atua. Amen. Whai mai o loo feta lai mai ai ova. Whai mai e fua ina atu ia te o tau. Le wha moe moe. Hallelujah. E iei la le wha moe moe. Whai mai la ia leo le atua. E iei la le wha moe moe. E wha lango la le wha moe moe la amai atu. I le mena i te talo atu ai. Whai mai ona o tau wala awai lea i a te au. E o foi o tau ma te talo i a te au. O le tāua ia o le melene o le te talo. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Te lo foi o tau na la tu Yesu i ona au so e asi atu e o atua momoi. Hallelujah. Ia whamalo Yesu ia momoe pia ia o tau. Amen. E whamanatu atu ai foi.
Ia tātou tō a anga e te talo. Aleluia. Ia lela sau Yesu na te le mana o mia ina se te talo. Awa o ia le puli. Ia le sau. O le mo e tangata e mana o mia le te talo. Aleluia. Alela e whai mai. Ona o tō wala au tuai lea ia tau. E o fo i o tō ma te talo ia tau. O te whaalongo fo i a te o tō. Amen. Ua whai loa le atua. A tato te talo. E whaafufonga mai. Amen. O le atua whaafufonga te talo. Whai mai la ia. E sa ili mai o tō. Tau te maua. Amen. Aleluia. E leo se sa ili ngā kupe. Aleluia. O le sa ili ngā malosi. O le sa ili ngā malosi. A e malosi. E mawai foi. A e malosi lo tino e malosi e te ale te whaingaruga. E mawai foi makupe. Pea e ola malolo ina. O le leile na o le malosi mai a le atua i lo soifua. Malo mato wola. Whai mai. E sa ili mai outou. Tau te maua foi. Pea outou sa ili mai a tau. Ma o outou loto a toa. Amen. E le alu wha loto a whaafa. Praise the Lord Jesus. E alu ma le loto a toa. E alu ma le mautinoa. E mawhai ona tali mai le atua. Hallelujah. Praise God. Whai mai. Ua feta lai mai ai ova. Wow. E le stangata le feta lai i. Leo whai mai tala tu spaia. Ua feta lai mai ai ova. Wai lai toi siri. Amen. O le tupu. O le li e ona le mana. O le tamau ainga i le ola ma le tino. O le tamau ainga i so se mea lava. Amen. Hallelujah. Mamai. Ia o tau o mai ia te au o tau uma o e mawhatia ma tinga inga e vena. O a ufoi e ma lolo ai o tau. Amen. E se lelele o le tātou atua. Amen. E mana o le atua tātou te ola ma lolo ina. Ola tamau a inga. Ola whafo wina. A wafo i o le wai a ke riso. O le tangata fo wia. Ua mabae me tuai. Ua faa fo wina mea uma. Amen. Aleluia. E ala le suafo Yesu ke riso. Amen. Praise the Lord. Praise God. Ia lele sau lava stava la au. Aleluia. E tatonu. O lai faa fonga mai. Ia tangata taiva. Praise the Lord Jesus. Va pena ona. La se me o tu atu e lau lote e le nei fo iwa enga le pō. E te talo atu ai. Aleluia. Amen. Te whaalango atu i le mana o le ngang pa ia. E ta ina i ta uele nei lapa a fia fifa tasi. Ia, maleri i whaasala lau i a sau. Amen. Aleluia, whamanu i tele le atu e a sau malana au nanga le tua. O te fia talo mo whai a onga ona o le vai aso le o le alwe se la tau. Le wahi e li wala. Praise the Lord. Ia whatalo whāturu tatu wala awa e lunga le laina. Talofa. Aleluia. Yes, sana. Oh, praise God. O la e pa ia o ke au tua wha umana lau tina au pa longo mai. Ka ua kere me o sa ua i kantanga. Aleluia. Pai nenge o le loku le. A sa lolo bulen ka te pa malu. O pa manguia langa. Ia o lua le uso pon karo. Ia wuna kele o maua. Ma si kamanga o tau. Ia. Tamari leila basau. Ia. Ara Toi tau mai lo tua whare tamai tai leo mata i pai. Nā te ilo le leia. Ma ke loa karatanga. Ia. Atonio? Le ai. Oi. Toi tau mai e tamai tai leo tua wha. Te le lo fo ia. Le ai, uke mga aki kango e kau mai ia ngai. Oh, I see, I wonder. I'm surprised the way you said that. But the one galo ya, oh ya, auntie. No. Yes, you so la la kiari o bakua. Yeah, ngapi. Te ta elo le le ya tamai tai le oi. Ta mai la elo swafa. O auntie Oli. Oi, Oli. O Oliana o lua auntie Olia ke mga ko ka nga sio ter Olia. Ia o atu lo swafa Oli. Vi ia le li. Ia le tua. Praise the Lord. Mai ale. Le salamo le iwa sumatasi alon fai pe sumatasi. Ia. A wai polo a iasu ia ia na angelu.
ia te oi. E tausi ia te oi o Amen. uma. Pia le li. O eo se tina te talo. E sila fia le atua. O oe foi o le princess Selmalo le atua. Fai mai. A wai polo a ia tuia ia na angelu. Ia te oi. E tausi ia te oi o wala uma. O amea uma o lo e mana o mia. Ia lewa feta lai le anganga o le atua. E ale le salamo a mose iwa sumatasi alo fai upe sumatasi a. Vi ia le li. Ia e whamai o angelu e pui pui ia te oi. E tausi ia te oi o wala uma. O ani mea fia mana o mia o le tina. Le ngata i lele whanau. Ia lewa feta lai le anganga o le atua mo o ele ia fia. Ta au tatalo i le atua. Le atua mamanai, le atua e ule malosi, e ule whamalolonga. Wa e sila fia mai le leo lo wafina ia oli. Wa e feta laifo ia wafionga pa ia Filipe Fafai upe fa. Ia oto oli le li e le au noa. Ia oto oli le li e le au noa. Ia i lolo oto wanga malue tangata wa lata mai le li. E se le mata ngofie o le suafa o le tinavi. Ia oe le atua e tamale alo male nganga pa ia. Manuia ia oli ia iona mananga lilo matau tele iloa na o lau a fio e se sila fia me uma o te wala au le mana lo famalo longa pa iane pa ifu pa iatu ia teia fa ngale toto Yesu Keriso fe ta fea ia ilona tino fa ngaina o le vai o le ola o le na vai e fia inu ai fe mai o le vai na te avatu ia te tatou fe mai e ave to tonu o se vai e puna le ola e fa vau fa manuia ia te ia ilona fa tali atu iati oe wawa e fetalai. Aleluia. O e fatali iati o e fafawina lo lato malosi e sia e o lato apa au e peo a eto. E femo e ai le vai e sava vali ai le tinga ina. Fa manuia i siana whanau. Fa manuia i awa onga. Fa manuia i ngā luenga lana whanau. Fa manuia fo pe a whai o nofo to tasi o ia. E leto o tasi o lo iai le au angelu. O lo vava ai o ia. Fa manuia i a te ia i lo suafa Yesu. Amen. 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 Praise the Lord. The more language of the world, of the heaven, both of you. Amen. La pia le tua o to angelu. Ale tu silela sa moina sonale le Salamo 91. Yes. The prophesy mele pale tu lo kelele sa yo kele ya le wo I le komai lo kule le audion. Amen. Prophesy me tinga val ku pastak. For the 91, I manguia ya ugumsio to pelegal karusanga. Nga ma usoi baba mame ngoi. Pabor mori poi pare suapos ken karusanga. O tuloto, vai tuloto mataiva. Vai tuloto, oh, wonderful. Being in the middle of angel of all the world. Le baile mafuelo ngoa. Le pia foi vai tuloto. Ale se vai le, pai nga mama se me pongo pale le mala bla. Ia paklo ko e lo fole tu ya. Ia masania na sau ile matu fale font talo o yai. Just a third, ola second sister lea. Kalau fai wa fo kamakua wo kapiku baru le ia. Ya hallelujah. Ole mga ku. Ai fu mai pe lava e wi ana matua ai fu mai pe lava. Pastai la kartanga mai tele ngo se su kartanga. Pasai. Anga ni tingo pai ko ko ngele tu kalu. Ia ka kile pe lo sa mo. Ia pastai nai fai sia ma ko makanga ni pun kalu mare kle kio sa mo akartanga. Amen. Ia ko le dei pastai tele lava mi tu ko kala pa manguia vai tu loto. Bless you. Hallelujah. Hallelujah. Ia pe uma stata vala aude no mone laina. Pa talo fa tu pe afai o se vala aulo fa pena ona. Tamu fai e vala au mai. Is that right? Hallelujah. Praise God. Yeah. Talo fa. Talo fa luas tunga fale kua kalambeli le ke kalambeli. Yo vara wa fa mole la mga umia se kalo si ku ngangi ya sao o nga vai wa fu wa kinga fa mole ya ai mai seo o umale kamale ai ngo ka pingi o fu ima ya mai se ye ku ngangi ya
makangi ma maava ma wale pulu ia e mai se si mako e kalesia uma o ngai ki ngā maka mama kua e mai se ngai whāngau ia e mai se mako a inga kua whamole la mai lo wava ma lo whālo alu Pai mai lei sai e whā se fulma le whā pai upe se fulma le lima o au o Yehova o lo o tau atua pa ia o le na whaia Israelu o lo o tau tupu o lo whapea o na wheta lai mai Yehova o le na whaia Amen e le sami ma mga ala ai le sami so e le na ono so e fe mai e so tele pe ona fa alongolongo atu iai a ia wale to atasi se si o lo whapena na mana o mia ai le talo a ia fe mai o le na whaia le sami ma le mga ala i le sami so tele fe mai o le au maia le kariota ma le solo whanua o au ma e fita ua lātou ta o oto fatas ua lātou le toi tūlai ua tine ia i lātou e pei o le vavai amene a lea lai whai mai ua tine ia e pei o la mepa awa tau te le to e manatua mea mua Amen. Aleluia. Te ro whai mai ua uma mea mua ua uma mea kuai a ia ale whai mai Yesu ua o sau nei a ia sau Yesu e mai mea fo Amen. wai mai ua o sau nei e a mai le ola ia ola atili ai lava whai mai ua tine ia i lātou e pei o le vavae ua tine ia e pei o la lepa awa tau te manatua awa tau te manatua mea mua Praise God. Amen. O mea mua o mea ua mawai o mea mamai a ia o mea whaalave mai ka ngofi la ia ma ko ikuki ese roa mea ngā whai o kou o mea mamango o kou o mea mamai o kou o mea mawai a o au lewa ia ke riso o au o i mātou o tangata fou a wā o le ua ia ke riso o le tangata fou ia ua mawai Amen. lea kaukala ele kala kuspa ia ngai ua mawai ana mua anga mua usa o mai ngā ma mea uma ngā aleluia wai alua whampua saulea whaama o mea fo inga kukupu mua ai sau ai kausa ili mai so nā wanoa ai o lako umana o lātou o mea whaia ina Amen. wa umana whaia ina uma le totu pa ia kirisi whaauta o te whaia se mea whato ai loa e tupu a e ne lava o e whafonga mai latina Praise the Lord. Aleluia. O le atua e tupu ai mea fou, foi mai la. O te whaia se mea fou, whato a tupu a e nei lava. O le mea fou le na. Amen. O le malo si fou, o le fia fou, o le oli fou. Aleluia. Mai tau te leilo ea. E moni o te whaia se ala i le vao lafu a, ma vai tafe i nu o nau mati. Amen. Aleluia. Oka. O mea ua le ko yengi vai, koe kukupu ai vai. Ua toi whaafeinu, ua maali lie. Aleluia. Whai mai ia vi ia ia ue manu o le vau. O luko mai aena. Awa o te avatua vai i vao lafu a. E mea ua lafu a lava o le soifua. Amen. Mea ngā, wale ilunga se mea kangwa kule mea kupua ele ko i ngā vau kau. Kama kuile mea kupua ele ko i ngā vau. Whai mai i vao lafu a. Ameni. Amen. Ai le whai mai tala tuspa ia o le nuu le na no o whaia la tau te tau alo uvi inga. Amen. Ale a inga le na. Alo a inga le na. Praise the Aleluia. Tō angai whai vi inga. Te ro e a vi atu le atua e fio ifo le atua e lona mamalu. O he lai whaasanga tau mai. O le mea nai fia e tupu o tā vita e vi i le atua. Amen. Aleluia. E vivi i le atua e a fio ifo. Le mana o le anganga pa ia o ai e whaasanga tau mai. Tō angalai e vivi. Praise God. Aleluia. Le atua whapinana e whamanuia i le tina o si ona
Aleluia, o le tamā fo i o le ainga, ia o na tuangane, o na uso, o ainga uma, o e mātua, o e laiti. E lei se mea lilo lau silofanga, a tonu e whapena o na ngalo la mātou walau. Ai wa umana e sila fia na walau ina atu, e le tina mātou lau ina atu, o lato ingoa uma ai, o le vi inga ma le whaftai, e fo i lea i atu, o e lea tua. Amen. Whaftai lea tua tali mana o whafonga ta talo, aleluia. Ioe, o la fou malo si fou fia fou, a wai le lei o Yesu, e fou wai, ilo suafa Yesu. Amen. Amen. Ia mamuri aku whafkai kere la mai. Aleluia. Sunga whare kua le lua kari manga o fo le wala awa, o le ilo makua whafkai kere lava. Ia manguia le po, ia. Aleluia. Pase sua. Aleluia. Jesus. Ia. Po stato val au po ele mule laina. Aleluia. Ia tuloto. Ia sauni fo stato talo le ase se me tu atu ele tu ele loto e tu talo ai fo aleluia e se le le o le tu. E tu wa no mai. Glory to God. Praise the Lord. E tu mai sasol fa nau ia lato faia onga e alu lato strike e mana mi se talo next week mo lato tongi. Ia e o te fia talo ai mo whaia o ngā uma lava. I ele li. E lo a maia se upu mai lana whiong pa ia roma e valu o lona whai upu tōs fu mai tasi. O le nei sia e sa tātou upu i nei mea. Amen. A whai wa au mai tātou le atua. O ai se whaasanga tau mai ai tātou. Tātou talo tātou siti atu whaia o ngai lo atu mana onga. Lo mātou tamai o i le langi. Ia pa ia lava lo suafa ia o mai lo. Ia o mai lo malo, ia whaia lo filangalo i le lalangi, pe ona whaia le langi. Soafa manu malo i Yesu Keriso, e siti atu ai, mana onga o whaia, onga lava le malo, au ki lani le atua, mana o mia se sitanga o lātou tutongi, ta mawa e sila fia le whaingo fia lātou ngā luenga. Ai ua mātou otu ina atu i ate oe pule o ai le langi, ma lalangi, ma lalo ifo le lalangi, wha mole ia iaise, ia wha whaingo fia ta maa, ona to e si o lātou totongi, e le whaingo fia lātou ngā luenga. Ai ua mātou tu ina atu i le mana o laua fio. O e wheta lai e iai e se me whainga tai laua fio. Ai ua mātou whātua tua malo mātou tali tonu i ate o e tama. Ua mātou tu ina atu. Ai mana onga o lau whanau. Talia mai i mātou e ala i le suafa manu malo i Yesu Keriso. Male ngā luenga mana lo nganga pa ia. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. He matau tia la vale le lei o le atu. Amen. Ia papena, aftai lava tu loto, ia Yesu Keristo, e mana o mia foi, e te tonu i fale fai ngā luenga ta talo. Aleluia. Ia pe foi o fai a onga. Aleluia. Ia a le tatu salamola e tō suma le fale la o a fai ai foi se talo ia mai ele ngango le tu se talo atu ai aleluia fai mai o le fa manu ata vita i le atua i lona peso soani ia te ia amen ia o i lava stasi o lo mana o mia se peso soani amen o le lava e to inga peso soani na e te mana o mia aleluia o te tari tonu, o lo o iai ia lo ma fau ia po lo fina ngalo fo. Amen. Ai e fo i taimi, pi e whenga tā e ona tau mai. A ia, i le wha fonga mai e tangata. Aleluia, ia e whai mai. O te whai mai le tupu o tā vita. O ka se whawhekai o le nei tupu. Aleluia. Mai o te whawhetai ia i ova ia so umalava. Amen. E ele te tonunga e te lea so e to te leisi tangata e umale aso e le i whaftai lea tu. Amen. E umale aso lai vivi i ana mea na whai. Vivi i le kele o longa maumanga. Praise God. Hallelujah. Ai pe mai o te whaftai lava. I aso umalava e lea unoa o na vi inga. Amen. E lo umutu. Asana. Wow. Praise God. Le tupu lea. Amen. Le tupu lea o tā vita. Aleluia. Lea na feta lai e lea tua. Ua o maua tā vita lea tari o Yese.
Amen. Nā te whai ale mea e fia i ei loto. Ale. Sana. Mai o te whaafitai a Iova ia so malava e lea unoa ona vi inga i lo ngutu. Amen. Praise God. Tato tua anga vivi. Hallelujah. Praise God. Ei, ela moli mau. Amen. I ale tua. Praise God. Pai mai fo mai. O le tamai fa pe no la tu batula o tamai fa mai e fa mai. O le lima, pui kwan kwa fa o mai tama walu lunga le wala kele walu ma sa faila tamai fale o la tu fa ta atia i lalo o pese fa kamilo el biinga. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yo kele ka wakule ngal wengal tama lai fai. Ai oka se maka ukia o le tua. Amen. Hallelujah. Osana. Anga tato viat. Hallelujah. E toi whamanatu atu ai leo la vivi i rau soi fua. Mai tato uma lava. Pete alu i ta vale e te vivi i ai lava. Praise God. Amen. Tu atu lau whanau e o le aonga. Pa peta ma. Pa afitai tele au atu whanau ma le manuia. Tu sa peta o mana te talo le whali. Amen. Hallelujah. Yanga lele atu e lima ta mai tai whai aonga. Praise God. Hallelujah. Amen. A batu le fia, batu le file mu, batu le oli, a mai se tau mānaia. Hallelujah. Ia whialo whanita mai te tono o le nei a onga. Hallelujah. Amen. O le leile na le atua. Amen. Talu ai, whame tala atu spaia. Whailoa mai mea nai te mana na o ai. Amen. Whai mai, ona o tali atu ai le ia te otou. Amen. E le whapea, o le a uma foi, ona whaia le mariuti ngā o ke riso Yesu. Ona toe, tau mawhai puila i lea koe, tau Yesu e mai po a mea kau ke manga o ai. Le ai, a la whai mai, wa uma ona whai. Ala ngarwe ngā oe mau, sa ili. Talo, wala au, a wa uma ona whai. Hallelujah. Whai mai wala au atu. Amen. Ona tali mai ai lea o ia te uto. Ai ari te tonu te whale o loa. Hallelujah. Ai alu te whātau. E te lea latu ona e whialwalwa. I whialwalwa i ala ia lea. E toi sau. E te latu ona whaailoa lea i le whātau o loa. Le mea na e te mana o ai. Amen. Hallelujah. Ia ma e whaailoa mai ia te oepe fia le tau olu mea. Pea ngā whatia pele ai. Amen. Hallelujah. Lono winga a latu e whialwalwa. I whialwalwa i a i te tonu o le whale o loa. Pe fi wale fata o loa fu i me se me te mana ala la fe lo wa ia expecting e lo le fata o lo le me na te mana oi ia nga boko lo le kali ko nga ka fa penga. Amen. Hallelujah. A ole le leile na le tu fa mai fa ai lo mai me na te mana oi fa mai la ia o te whawhetai ia Iova ia so umalava e lea noa ona vi inga ilo ngutu. Amen. Kia lulunga le ka vale, pese ai e lelei mea umawa ia Yesu, a whatasi mai ia o te file mu, sasa e sisifo tonga po matu. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Ah, ia. Sana. Ia te ilonga oi. E fia foi le atua. Hallelujah. A fai e te sila fia e pese atu i lau whanau e moe tome titi wa fia o moe te pese atu fo i lau tō rua i le tō a tele i au tangata. O ka se ngongofo ma fai vi inga o teine. Amen. Nele pula mai mata o tama le fai vi inga teine. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Le kai whape ngā ia le atari i lea. Tama lea o seki ala o kama. Vi ia Iova. Hallelujah. Fai mai la ia. E mita lo nganga ia Iova. E whaalongolongo ia ie. Palong. E whaalongolongo ia ie e wapopua ngā tia. Ona la tau fia ai lea. Hallelujah. Praise God. Ole le na ole atua. A pese ma vi i re atua. Ai whaalongolongo ia ie e popua ngā tia. Ia ona malolo ai lea. Ma whaamanu ia ina i la tau. Whai mai. Ia o tau wha ne e atu ia Iova. Wha atasi mau. Ma ia tātou vi i wha atasi i lona suapa. Amen. Hallelujah. O le ngei lava kupu o lo whai mai pēr.
Pai mai ia o tau wha ne e atu ia Iova. Wha atasi ma, wha akasi ma ia. Leanga lava le kupu e whai bi inga i le atua. Leanga lava le kupu e mika i lona atua. Amen. Aleluia, whai mai. Ia o tau wha ne e atu ia Iova. Wha atasi ma, ma ia ta tau vi i wha atasi i lona tua. Ke longa o le kupu. E mga o le kupu ia kako lovi vi. Ea. E lenga o ia e mga o le tupu e tufa mai whamanianga ia o le vi inga. Langa kako vi e koe fio mai le anganga pa ia. E fio mai le tua i lona vi inga. Aleluia. Alela e mana o le tupu wa maa sani anga le tua. Pai mai. Ia o tau whane e atu ia Iova whaatasi maa. Ma ia ta tau vi i whaatasi e lona suafa. Amen. Ele maka Aleluia. Amen. Ai manao e whaamanuia ina fo i tātou. E kusa foi. Ma whaamanianga lai whaamanuia ai le tua. Ia teia. Whamaina o sa ili atu ia Iova. O na tali mai ai leo ia te au. Mana larea ina au. Ai mea uma na o fefe ai. Amen. Aleluia. O le ale mea nai te fefe ai. Aleluia. O e fefe le lua mafutanga martina. Po lua e fefe i le mafutanga martama. Po e fefe i nisi lava mea o te leo mea i wha fefe tangata. Ia sa tutupu mai nei i tato malo. Aleluia. Ai se le leo le tua. Amen. Praise God. Maina o sa ili atu ia Iova. O na tali mai ai lea o ia te au. Mana lawe ina o le tua lawe ai. Amen. Mai mana lawe ina ai mea umana o fefe ai. Praise God. Oh, hallelujah. Fa mai na la tova va ai atu ia te ia. O na faa oli ina ai lea o i la tau. Fai mai, ele ma fo i so la tau mata. Woo! Praise God. Amen. Ke longa ka mama. Ole koe mama. Amen. Hallelujah. A foi le fafine le na alwe. E utu vai. E alwe a. E alu la filafi. Langa ma. Praise God. Nga umale nga alu la filafi. Ia, ai alu loa makuma vala au. E o mai. O mai. O mai. Amen. Vai le kamalo le inga ke lo uma menga fai. Yes. Amen. Hallelujah. Praise God. Pe o le fafine i le vai eli. Sa o sa ili i se mea peta i olo ufaola o ia na feta lai mai ia utu vai mai i le vai eli e puna pe mai. Amen. Amene. Praise the Lord Jesus. O le vai ele mate. Amen. O le vai e puna, fai mai Yesu Kristo, ana e loale o tau talatu. Se manu ua e ole mai. Amen. Ona o avatu le o le vai. Amene. O le vai. E te ino, merifinge o iso le ia, anga o inge ia, male mako ka ma. Ngā mai e ile vai. Amen. Aleluia. Ia, ale fe mai Yesu. O le vai ngai make. Ale vai o te batu ia te oi. O le vai e ola pea. Amen. E ola nei lava. E ola lava. E o ile ola. E whababau. Amen. Oh, glory to Praise God. O mea lea tu e whai. O mea e whababau. Amen. Aleluia. O le mea fole na amai fo ia lea tua le ola. Whawhawina ia i tātou. Aleluia. Po le tari au Yesu Kirisa e vea mo tātou a li mo tātou ola. O le ola foi. O le ola e whababau. Amen. O le ola e le mawai. Hallelujah. Hallelujah. Pia mana ia i fo nei taimi a oise o whaafonga mai. Ah, yeah. Amen. Praise God. Amen. Tuloto i le nei vaenga o le aso a ia. Fai mai la le Roma e se fulu. Amen. Tau pue iwa. A fai e te tautino i lo ngutu i le lio Yesu. Matari tonu i lo loto.
Amen. Ua toi fatu ina mai o ia ele tua na ye woti. E wha ola ina ai oi. Amen. Aleluia. Ole kele ia o mea, e mawhaina e ola fia ai. A ole ola le tau tala i ele a fionga le tua. Ole ola e le umba. Amen. Whai mai, a whai e te tau tino e lo ngutu i le li. I le li o Yesu. O ke lea kau kingo le mai ka i le ia o taftafa. Aleluia. Ai o te tau tino i le li o Yesu. Matali tonu i lo loto. Wa toi fatu ina mai o ia. Ele atua na ye woti. E wha ola ina ai. Au, ia pe wha ola ina ai, oi. Amen. Awa, o le toto, o le loto e tali tonu ai, e o mai ai le ami o tonu. E longo e tali tonu i le atua. Aleluia. E wha amangaloina, ua wha amangaloina o e Yesu Keriso. Aleluia. E tali tonu ai. Aleluia. Whai mai. E o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu. A le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Amen. Le ngutu. Aleluia. O le mea lea. E mana o foi, e mana o mia foi le leo ina ma le teu ina o tato ngutu. O wai mai e le puna mai ni vai e lua a. E le puna vai le mai puna ma le vai mai. O le vai lea. Le vai... Mai mangalo ma le vai. O ona. I le ngutu e tatu. Aleluia. Aleluia. Fa mai o le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Amen. Aleluia. Tau te lo au tau Samoa ta lo fai. E se mana o le atua i ai tātou i au tātou wola. Ola i leo langa nei. Ola foi le ola e whaavau. Ale fai mai. E tau tino e o mai ai le ola. Amen. Amen. A wā, ai sea. A wā ua whape alava o le ione. Nai tōru fai pasuma le ono. A wā ua whape alava. Ona alofa mai, ali tu loto. Na alofa mai o le estua la langi. Wai au ina mai lo na atali pele so tasi. Ina ia le whano se tasi e whatuatua i a teia. A ia maua ia leo lai whavau. A waile au ina mai e le atua lo na atali e whamasino i la langi. A ia whaola ina la langi a teia al whaipuna sumai fitu. Amen. Praise the Lord. Wow. Praise God. Ka fefe le makaukia o le alofa o le atua. Amen. Ele ia winga mai. Le lona alo, i le lalolangi. E whaamasino i le lalolangi. Amen. Ia whaolaina le lalolangi. Pako a whai ale whaamasingonga o e maa. Pea o mai ale i unga ele oa. Ele o li liu lava. Amen. Ia le whai mai a fio mai lo Yesu. Ele to e a fio mai i lona lofa tunoa. O lo a fio ai nei le li o Yesu. Ile i tu tamatau o le atua le tamā. Aleluia. Whai mai olo o ia whaia le whaiva o le whautua. Amen. Olo o whautua pia mō tātou. Hosanna. Praise God. A talatus pa ia. Whai mai. Ai a o ina fio mai. E le to ia fio mai o ia o sea. O se whaola. Ai a fio mai o ia o le whamasino. Amen. E lea whai mai ei. E le toi saula se whamasino o le malo. Ia po se whamasino o se whamasingonga. E whai alo whamasino. Aleluia. Ai. E le sau voi whapia. Yo so la kuso kula i mo tarusanga lea. Whapia whakari a Yesu so ua lupoe mai se apoi. Ia se sawe e moli mau moa. Le ai. E moli mau aranga luenga karusanga i nga whai. Mene. Pele lei. Pele anga. Aleluia. Whai maila ia. Ia tātou mata ala ai mata talo. Ne io o mai wha o songa. Aleluia. Praise God. Ona e talu ai. O le toi a fio mai o Yesu o lo tātou wha tali ai. E le o toi a fio mai o ia o se whaola. E a fio mai o ia o le whamasino. Aleluia. Praise God. Ia lava le atua. Amene. Sana ma. Ia. Pastor. I le tātou request le lungo le tātou Facebook.
Ia e whamatafi i le tātou Aleluia. pōkalame i le niwanga le fiafi Oh, mālo glory. lava le tatalo. Aleluia. O le tātou manaonga mai a Rasela Tilo Mai Willi. Rasela Tilo Mai Willi. Rasela. Ia e mo mia se talo. Tilo mai. Ia. Ia mo siona tina ia tau maia tanga loa sa Willi. Tau maia tanga loa sa Willi. Tau maia. Tanga loa Ia, sa. o le tina lo fia ngai lava ma mai o le tino, ia pei o na vai langona le tinga. Ia, ma lo na tino pei o na iai, ia ngase o le nei tino le tau maia tanga loa sa. Tau maia langa sa. Tau maia tanga loa sa. Tanga loa sa Willi. Tanga loa sa Willi, tau maia. Ia, tātou tala mulmuli na, ia, o le nei a fiafia ma tau alunga aile. Tātou porkalame i le ava ma whaalualo. Aleluia, osana. Whaftai wa maua atu le se fonga le tina. Le awa maia se upu mai lana whianga pa. Ia whaalinga e tolu. Aolona whai upe lua se fulu. Whauta o te tui le pui pui ma tui tui atu. Ai se tasi e whaalonga mai lo leo ma tala mai le pui pui. O te ulu whale atu i a te ia. Ma te tali sua foe mai ia o ia foe mau. Aleluia. Ia, wa e whaafonga maitina ilana upu o lo o tū lava Yesu i le whaituto o ma tui tui. Aleluia, e whiu lava Yesu i nisi taime tui tui mai a taita. E tatele tatala i le pui pui. Au lo mana o Yesu e tui mai ma tatala atu le pui pui a te ia. Se i ulu fale mai tātou te tali sua. Se i ulu fale mai lua te tali sua whatasi. Wa ia whetala i o tō mai a tia o tō umai tinga ina mafti a venga. O au fo e malolo ai o tō. I o tō a moina la wamo ma i o tō whaoa o ia tia uleanga maluma le loto maulalo o na mauale o tō le malolonga mo tō nganga wai ave ngō fiela wamo la wavenga fo e mama ia. Aleluia, lo mātou tamai o ile langi. Ia pa ia lava lo suafa ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo ile la langi pe o le whaia le langi. Ua tu ina hatu i luma la wa fio mana onga lo wa fine. Ua tu ina mai lo na tina. Ile wha malo longa i lo na tino o na vai. Ua me uma mātou te le i loa. Awa sila fia e la wa fio. Ua uma na e feta lai. O wha lava e malo lo aile tina. Pa i atu i aile toto Yesu Keriso o na fa lava e malolo ai lo wa fine o mea umo falongo ina e ia tama o le fomai pa iatu ia lau fa malolo mamana i lona tilo lona vai lona loto wa ia sili o na leo ina o mato loto i le leo ina o mea uma tama fa malolo i le tina o ame o falongo ina mato te bala au le mana fa malolo la wa fio o fa lava e malolo ai wa e feta lai foi e muli atu nei fai longa ye fatu tua e tutuli o tau te moni lo ngoa e tau tala o tau ngala fong fita ngofi o tau ngata a fai fo e se me oti ai e le a faina i lava e fa e atu o mato lima i lunga e ma im fa malolo ina in the name of Jesus ua mato tau tala i le upo le ola feta lai lava Yesu Keriso o au nei o le ala upu moni ma le ola e le alu atu lava se tasi le ta mape ale ui mai ati au ua mato claim le upa Yesu Keriso le nei afiafi pa i atu lau fa malo longa i lo afifine ale ngata fo i lele tinale no fo alo tama fa manuia i ate i lato fa manuia i fe au mga luenga fa manuia i awa onga le whanau a fai fo i ni pisinesi ia fa manuia i lato pisinesi ai sili lau fa malo longa i le tinao loma nao mia lau fa malo longa o amea uma whanga ina le sina fa nga o le toto manu malo Yesu Keriso festafea i musele festafea i ano o lona tilo na vai mea uma ma tau te siti atu ai nei tu la e ala le suafa manu malo Yesu Keriso ma le ngaluenga mana le nganga pa ia amen e mamene. Thank you Holy Spirit. Hallelujah ia mawalunga la vale vinga le tua ele ni fiafi hallelujah ia samuai ia e tonu ia ua uma fo ia lo ma taimi ai e iai fo ile langona ele asa la vale faiva ia male mas masalo a epe a ea atali hallelujah ia ai pape nao na ngale lei fa amangalo mai fo se leo ele tu sai male fa fonga anga si dele fa fonga anga ale tua ai fa pena ona fa to fa tu soifua samo
Tatu toi whai loa I fo I le nāwa ia so pe aulia I le alofa maleanga le lei o le atua. O tarusanga pule tiu atua, seiuli pule tiu atua. Mata iwa le au misipati. Tō whāso I fua Samoa. Aleluia. Mama
talia mai
Ia tulai mai le tātou teimi le nei whanga le fiafi ia ma le tautua ale Radio Samoa se fululima iwa tolu amo. Ia ma le tātou porkalame fofoina por tātou porkalame masani e iona fiafi o so whareile te tasi. Nā porkalame wa whaingoina le talo mo oe po le Pray for You. Ia pe ona iele tautua nai tina. Ia ile nei fiafi. So sani mo tātou o whia ngai tātou ma mai o le tino. A miso le nei soifua ngai whapena ona a whetai ai tātou ma ngase po so se tu ai ngā mai lava. Ai telefoi teimi e te asi ai lau fo mai whale a inga po fo mai e tātou te anga i aima ave i ai tātou e. Nei ia maua mai sef so swani pita ia I lātou e maua mai e lef so soani tātou te e maua ile ola manamano se iei fo I lātou si linga tali I seu se tali. Ia iei fo ila le teimi e whapena ona a mai e le fo mai se tala e le lei mo oe. E le lei fo I moro a inga. Boa veala le tala na ma mea fo le pe ua stress e lo ma fau ia maalu ai lo mafau. Ia le ngaka ngadu ai lo mafau. E pe walu ai foi mo lo tino. Ua fai atu lo mano si ma ua fai atu ia lo tino. Ongo o le atu o lo mafau. Le tala le wa mai le fo mai. O lo e fa fonga mai le ni ia fia o te lo pe na fai atu se tala le fo mai ia ke oi. Koe lua masinga e ke olai. Tatu tala noi tan sa saoa. Koe lua masinga pe koe kasile masinga e ke olai. Yo ngai oki lo lea. O ka kova ai e le mele o ele la lo langi le kemirengi. O le mea mongi a ia le fo mai. Na tu ia ia le atua le ata mai la tau te look after ino tātu tangata. Po I lātou wa wha upenga inga ile. A poto malata mai e wa ai e o tātu tangata. Pe vai o tātu tino. E wha pia e lakua. Wa maua o le ngungu familiar fo mai. Wa umana o in. A kur whala au leo le ngungu ke ingu mai. A umana nga ingo whala au ia le ngungu. Ia ngai usikai la ia le I meangi. Au e ki koe ai me le lolo. Au e ki koe ai yoka. Ma se kau kuuro ai ava, ro ai ava. E ma kau kuuro ai kapa. O vai nga umana lena. O lenga fatonu mai e tātou le fo mai o koe pia fa peke mo le mai ngungu. E pau fa ala le nga o le malama o le fo mai. Al mele wai ka kore kemiringi. O le nga ka nga a mai fatonu nga mar fo mai. A wo sau fo mar kala ngai kua. Me fo mai. Ele koe aulia o ele vai aso lea. O kalalanga pe ua. Kako fefe. Ia mai o te iloa e to te le la to o ele na whamatalanga. Ai o le tātou porkalame ele a fiafele nei. Po o aso whareile umalava. O porkalame whapena ona mawaile ava noa tātou te talo aima. A watu ia tātou talo sanga ilu mo le tua. Ina ia fisosoani mai mo tātou. Ia maua le ola, maua le malosi, a mese le maua le na malolonga. Ina ia mawhai e ona tātou ngā lulu e pea. Ia ma tātou au na tuai le atua. Peilau le tātou porkalame na tawala mai nei tina, e ui na malulu ma tele tutuangia. Ai le mawhai lava ona tuua, le tautua ma le au unanga. Ia, ma le wala awina mai le tu so swani atu mo tātou. Ia la lea. Ia, ele te talo pe ona iai. Pasta, mataiva le ngata fu ilia whaletua ia talo sanga se iuli puritiu atoa. Ia, ma le tātou porkalame le nao le te talo mo oili ni ia fiafi. Ia, ma le tina ia salome mitso mo oili mwhaiona maua maisi avnoa. Ia, ono lo whaato tolia i ngase o le tino. Ia, pe ona iai le nei fuwanga ole a fiafi. Whaftai mō na ia tātou ainga lea sa ilunga le tātou Facebook page, a meisio le tātou YouTube channel, so soan me fō le tātou porklame,
ia ma tātou te talo whatasi i le nei fo ia fiafi ia tātou te si ma ia tue lumo le tue ala lea ia i le te talo o le whamalolonga. Ia, ai whatasi me fo le nei vanga le fiafi ma le tātou a Port Kalabe ngā leile atua mo epe a whapeo e whafonga mai ia a alo whea ngai oe mamai o le tino ia matulanga pe ona iei ngase ia pe ona masani hei tātou. Ina ua tulai mai le tātou te mile wati lea ua tu e sefuru ma le 3 minute ia ona tālo leo le tula e sefuru tāfo le tula sefuru ia ona whamatafi fo i leo le tātou por klame pe ona masani hei le neivanga ole a fiafi. Pasa y leolanga ai emole wila mai loa tu ai o foina ua pati pa anu tu ai nei mana tu ina now o atoli o ole masina I lo ma fau fau e o te mo ngai ua fai vevale ua fai tu sei se pepe ualanta fale uale ai male moe I le po atoa
Ole si whakamantango fia le nao le oski pen wa tawalunga tuile tātou por kalame. Ile nei whuvanga le fiafi moli atu le nganga whapti tele. Ia, ile tātou tenu e tu sei whu ma le tātou maftanga mese le tātou por kalame. Ile nei whuvanga le fiafi maruia tele malolonga le nei po. Manuia whu i whi amunga luenga le lauso le tātou tenu ile asua tai awa mese. Ia, lau tā penanga ile aso sapati. Ia, po le aso sa ia wa foi ia tātou sauni ngā lotu ia whapena foi ma tā penanga ana au auna whawhiangai ngai so se whata whaitaulanga ia alumale mana maise whaunga le tua ia whapena ona mawani nganga molona malo whamangalo me foi se whamatalanga o le tautamani i lo whafonga mai ni ia fiafi tuine i whalu le tua ia whamangalo mai le tua auna whaatano whatu ma whamanui atu le ni ia fiafi ia koro te simale whaamtaile whata simai manuia maralonga le neipo koro ia tira sa ene marato tele o nei tātou woma paanga penise tāwili ia pe o nei le nei vanga le fiafi manuia tele ia maralonga le neipo whatano whatu fo ia salome mitro moe lo whatu lome ia manuia fo i lau whaatafa ngase ia le maralonga le tua mo o le tina tātou whiluai ia i siaso o i luma Maria malolonga le nia fiafi sausi whanua seu whasoi foia. Radio Samoa. Hey, hey! So, elo ai, on le tau